meikuang amah mai-ah pai. Galte khempeuh kangtum khin, Topa a omna ah mualte khuainun bang tuisuang, mualte khuainun bang tuisuang. Topa bang i men i lampi ah. Topa mah, Topa mah, Topa mah, leitung lungdam hen, leitung lungdam hen, leitung lungdam hen. Mi khempeuh kipak hen, Topa mah hi. Amen. Khut beng ziahziah. Topa kong lamto uh hi. Topa mang, Topa mang, Topa mang, Topa mang, leitung lungdam hen, leitung lungdam hen, leitung lungdam hen. Mi khempeuh kipak hen, Topa mang hi, Topa mang hi, Topa mang hi. Halleluiah! Halleluiah! Khat vei lai. Topa mang. I vekpi in khut beng ni. Topa mang. Topa mang, leitung lungdam hen, leitung lungdam hen, leitung lungdam hen. Mi khempeuh kipak hen, Topa mang hi, Topa mang, amen lai. Hey! Topa mang, Topa mang, Topa mang, leitung lungdam hen, leitung lungdam hen, leitung lungdam hen. Mi khempeuh kipak hen, Topa mang hi, Topa mang hi, Topa mang hi, Topa mang hi, amen. Topa mang hi. Halleluiah. Tua mah Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kha le. Sanggam le naute, Topa limtak pahtawi khawm nuam lai hi hang. Halleluiah. I lungkhamna, i nasep gimna, i tawlna khempeuh tuni-in sungkhia ding hi hang. Amen. Topa'n thupha hong pia ding hi. Amen. Khut beng ziahziah. Woo! Lungdamna tawh phat ziahziah ding hi hang. Maitai siusiau. Amen. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna pia khin zo hi. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna pia khin zo hi. Khat vei lai lungdamna tawh. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna pia khin zo hi. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna pia khin zo hi. Hih lampa liamten zo zo lo ding, i lang a pang kumpi kang kim lo ding. Topa in eite hotkhiatna suangpi, aw Tuuno sisan hang zawhna i ngah zo hi. Lungdamna tawh, oh, lungdamna tawh. Amen. Topa in gualzawhna pia, amen. Gualzawhna pia khin. Halleluiah. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna pia khin zo hi. Khat vei lai lungdamna tawh. Lungdamna tawh. Topa pahtawi ciang ziahziah, amen. Ziahziah ni, Topa in, Topa'n gualzawhna hong pia hi ve. Oh, oh. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna pia khin zo hi. I lamkah a hiamte zong zo lo ding, i lamkah pang kumpi ka kim lo ding. Amen. Woo! Topa in eite hotkhiatna suangpi hi. Aw tu lo sisan hang zawhna i ngah zo hi. Oh, lungdamna tawh, amen. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, amen. Oh, Topa in gualzawhna pia khin zo hi. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna pia khin zo hi. Khat vei la lungdamna tawh, amen. Ho! Lungdamna tawh phat ziahziah ni, amen, halleluiah. Topa in gualzawhna pia khin zo hi. Lungdamna tawh phat ziahziah, amen. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna pia khin zo hi. Topa in gualzawhna pia khin zo hi. Topa in gualzawhna pia khin zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khut beng in pahtawi ziahziah. Gualzawhna hong pia Topa, amen. Halleluiah. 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 Tua leh Topa tawh lungdamna zahzah Topa tungah i lungdamna zahzah i koh pen ei a ding hamphatna hi. Amen. Suakta tak a Topa min i phat pen ei a ding hamphatna hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa min pahtawi khawm lai ding hi a. Leitung nuntakna khatvei le nopna, khatvei le sehnel gam bang. Nopna hi tua hun zong om hi, haksatna zong hi tua hun om hi, Pasian gualzawhna hong pia hi. Amen. Amen. Topa vang kiam lo, kikhel lo, a hoihna kiam lo, kikhel lo. Amen. Hong itna zing ni suak bang hi. Topa hi theihna kiciangtan lo. Leitung nuntakna vekpi Topa pahtawi. Leitung nuntakna khatvei le nopna, khatvei le sehnel bang. Cimawh bei dongin dam lo zawngkhal in. Cimawh bei dongin dam lo zawngkhal in. Khatvei bei lam en pei kisam. Bei lam en pei kisam. Topa vang kiam lo, amen. Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bang hi. Topa hi theihna kiciangtan lo. Galilee gam ah Jesu hong vak. Galilee gam ah Jesu hong vak. Dam lo mite damsak, amen. Tampi damsak. Misi thosak hi, miphak damsak hi, halleluiah. Misi thosak hi. Topa pahtawi ziahziah, amen. Damsak hi. Natna namkimte damsak hi. Topa vang kiam lo. Topa vang kiam lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo, amen. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Oh, hong itna, amen. Hong itna zing ni suak bang hi. Topa hi theihna kiciangtan lo. Lungkim mi a ding lungnopna om hi, halleluiah. Lungkim mi a ding lungnopna om hi. Bangin hong lungkimsak hiam? Hong lungkimsak hiam? En in na mai-ah thupha nak om hi, halleluiah. En in na mai-ah thupha nak om hi. Na upna muan lamzang. Topa vang kiam lo, kikhel lo, halleluiah. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah, praise the Lord. Hong itna zing ni suak bang hi. kiciangtan. Galilee gam ah Jesu hong vak lai. Galilee gam ah Jesu hong vak lai. Damlo tampi damsak hi, halleluiah. Tampi damsak hi. Misi thosak hi, miphak damsak hi, amen. Misi thosak hi, miphak damsak hi. Natna namkimte damsak hi. Namkimte damsak hi. Oh, Topa vang kiam lo, kikhel lo, halleluiah. Oh, halleluiah, amen. Halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bang hi. Topa hi cihna kiciangtan. Lungkim mi a ding lungnopna hi. Lungkim mi a ding lungnopna om hi. Bang hi hong lungkimsak hiam? Ei din na mai-ah thuphana kong hi, halleluiah. Ei din na mai-ah thuphana kong hi. Na upna muan gam za na ngah, amen. Na muan gam za na ngah. Oh, halleluiah, amen. Kiam lo, kikhel lo, halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bang hi. Topa hi cihna kiciangtan. Topa vang kiam lo, kikhel lo, halleluiah. Kiam lo, kikhel lo, halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bang hi. Topa hi cihna. Topa vang kiam lo, kikhel lo, khat vei le. Topa vang kiam. Oh, halleluiah, amen. Oh, a hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bang hi. Zing ni suak bang hi. Topa hi cihna kiciang. Tua Topa tua lungdamna na thu en kiko ni, amen. Oh, halleluiah. Topa lungdam ung e. Hey, Topa nangmah kong pahtawi hi. A hoih Topa, lian Topa nangmah kong pahtawi hi. Oh, halleluiah, praise you. Amen. Halleluiah. A hoih Topa tui nangmah kong liansak uh hi. A vanglian Topa nangmah kong pahtawi uh hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Oh, halleluiah. Praise the Lord. Oh, halleluiah. Praise the Lord. Ka lungdam hi Topa. Tuni ka lungdam hi Topa aw. Nong itna ka tankhak manun Topa na ka lungdam hi. Halleluiah, praise the Lord, amen. Oh, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah, amen. Oh, hallelujah, praise the Lord. Na hoihna hong pahtawi ung Topa. Na vangliatna hong pahtawi ung Topa. Oh, hallelujah, praise the Lord, amen. Oh, hallelujah, Topa tui nangmah kong pahtawi uh hi. Nangmah biakpiakna hong lui ung Topa. Hallelujah. Thathak hong guan kik in Topa, sathau hong nilh kik ta in Topa. Oh, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, praise the Lord, amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Tuni Topa hoihna, Topa na tungah amah hoihna hong kilangsak hi. Topa in amah hoihna hong kilangsak hi. Amen. Topa in amah hoihna sathau hong nilh khin hi. Lungkham kei in, Topa in tuni a kipan a lamdang amah hoihna hong musak ta ding hi. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Topa i lungsim takpi tawh pahtawi khawm ding hi hang. Oh, hallelujah. Oh, amen. Tuni a hoih Topa, nangmah kong liansak uh hi Topa. Lianna khempeuh nang ahi. Pa suk inla, thathau khong guan aw. Amen. Kha Siangtho hong ompih inla, thathau khong guan. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho vanglianpa. Amen. Kha Siangtho in ama thahatna hong guan ding hi. Amen. Lungkham kei in. Topa in thahatna hong guan ding. Halleluiah. Na lungsim takpi tawh Kha Siangtho na sam in. Topa na lamdang mah hoihna sa tha hong nilh ding hi. Amen. Kha Siangtho, zai tha hong dim in. Nang pa kong lunggulh uh hi. Kha Siangtho hong kumsuk inla, sa tha hong nilh aw. Kha Siangtho hong ompih inla, thathau khong guan aw. Amen. Halleluiah. Lungdam ung Topa. Nangma hoihna thathak nong guat manin Topa ka lung uh dam hi. Amen. Kilawmsakna tawh nangmah hong phat ka hi kei uh hi Topa. Ka lungsim khempeuh tawh Topa nangmah kong pahtawi uh hi. Amen. Nangmah mimal kim tawh nangmah hoihna sa tha hong nilh ngiat ta in. Nangmah hoihna thahatna hong guan ngiat ta in Topa. Halleluiah, praise the Lord. Halleluiah, praise the Lord. Amen. Nang kisam hi ung Topa. Nang lo in ka hih theih om lo hi Topa. Halleluiah, praise the Lord. Tunin Topa hoihna i nuntakna sungah hong kia hi. Jesu a hoih pen Topa hi. Pasian dang nei lo hi hang. Halleluiah, praise the Lord. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi. Ko tawh hong omkhawm lamdang hi. Phat ding na kilawm hi, amen. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat uh. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat uh. Hey, halleluiah. Oh, na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Jesu, amen. Jesu lamdang thulakpa, amen. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh khempeuh sang min lian zaw kong pia ung. Min khempeuh sangin min lian zaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm. Amen. Lamdang hi. Halleluiah. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lian zaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm. Lamdang hi. Phat ding na kilawm hi, amen. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat uh. Phat ding na kilawm hi. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat uh. Topa kong pia hi, amen. Na pawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na pawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang lo hi Topa, nang na lian hi, amen. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi. Na pawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. A hoih Topa nangmah kong pahtawi uh hi. Amen. A lian Topa nangmah kong pahtawi uh hi. A sang pen munah nangmah kong koih uh hi. A lian pen munah nangmah kong koih uh hi. Ka nuntakna nong ompih manin Topa na tawh lungdam thu kong ko uh hi. Ka hoihna hang uh hi kei, ka phatna hang uh kei, nangmah hoihna hang hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Halleluiah, amen. Oh, Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, amen. Om lo hi Topa, nang na lian hi, na pawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Jesu min tawh lungdam thu kong ki-ap uh hi Topa ka Pasian aw. I vekpi in khut beng ziahziah in tu kik ni. Halleluiah. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Nakpi takin lungdam hang. Tuni-in ah tukal pen America-te suahtak hun hi-in ah 1776 kum July kha ni 4 ni-in amau suahtakna a ngah uh hi. Tua hi-in ah ei i pawlpite in zong tuni-in suahtak ni pawi bawl in ah ni 4 ni, July ni 4 ni a kibawl thei lo ding ahih manin tuni-in na bawl uh a amau an nekkhopna na nei uh hi. Ei ni khawng ah zong a lante uh na na suang in a maw taw. Tuni in ah suahtakna pawi a bawl uh hi cih zong a masa in gen nuam hang. A nihna, media lam panin ah Pasian in thupha hong pia maw taw. Sia Hau Mung mahmah ahi zongin lawmte teng ci ni. A mimal in lo kei ni, na lawmte teng tawh na hanciam in ah, hiai tak lampang ah, Tuangpi ahi na, hua lampang ah kua hi ta, Mangpi, khutbetna tawh muak dih ni amau gel maw. Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak hen aw. En zan in zong workshop na nei in ah, mi 10 bang na na pai thei maw taw. Tua hi in ah mi tak a nih bang hi ding a tungah, Liannu lawm ding kisam ven cin, hua lamah na kisam ven cin, nipi nisim in ah maw. Tua manin ah khangnote zongin, papite zongin, kei hih lam kivai ing, kei sep theih takte pawl hi na cih leh maw taw, kipiakhia ding hi hang. Pasian ading kipiakna haksa lo hi. Pawlpi ah kipia leng Pasian a na hi pahpah lel hi. Amen. Pawlpi tha kuan leng zong Pasian nasem hi pah lel hi a. Bek tham lo in ah, biakinn kikhawm i pai tak ciangin, i lawmte mawtaw nei lote khat i puak lengleng zong Pasian nasem hi pah mawk hi. Tua zah takah a awl a Pasian koihsak zen hi, ama nasep nading pen. A diakin palang bangin i upapipa in a gen zel, i home cell te a thungetna pulak ding cin pawlkhatte bang a u le tua khu a u khekhep in ah, ko mawtaw khat deuh ngei ci ziau lel in, Obama kiangah gen hi leng taih necktie tawh bang tawm sesat ding. Kumpite kumpi Pasian maw taw. Tote Topa Pasian mai-ah i ut banga mi hithiat in ah ka thuman theih nang khong ci ziau lel hi ve maw. Sani ni bang maw taw. Nu le pa thu ka man theih nang ci khong. Pasian hong sang ta zen hi ei tua pen. A lamdan zia. Hong olsak mahmah ei a dia maw taw. Hong thupisak mahmah lel. Na hih bangbang Pasian hong cimtak lo zen hi ve aw. Amen. Na phat theih zaza na phat pen Pasian in thupha hong pia zen. Tua manin ah pawlpi a ding na kipiak pen Pasian a ding a kipia hi den kei na. Hong tung ding nipi zawh ni 4 ni, July ni 3 ni nitak hi takah Zomi Innkuan USA makaihna tawh khawmpi om dingin tua takah ei pawl Zo la sa ding mah maw i ngeina, ZBCM ten ngeina kem mawk ai te cin, kuamah dang a zonzon a mu zo lo leitung bup ah maw. ZBCM pawlpite mah nong kithawi kei le cin, tua ni takte takah lam ziahziah in, tua nangawn zong Pasian nasepna hi zen, pawlpi tanga lam hi cianga. Amen. Pasian hoih lua hi. Bek tham lo in ah Pasian thupha hong pia in ah i naupangte kal nih sung maw taw Zolai hilh in ah den ciangin zong letsong pia ding hi hang i naupangte. Tua ahih manin ah i naupangte bang, Pasian thupha hong piaksak zong tei thei mahmah, zong pil thei mahmah maw. Tua hi in tu zawh kum 10 takte pen bel ka lai mipil, mihau, milian a dim a om ding ta ve. Amen. Khutbetna tawh muak khol ni. Halleluiah. Tu laitaka ei a tung masa teng bel inn lam pana a kivek tawh a kivek lo tawh ci ni. Gensiat genphat maw taw. I bangbang tawh tung phengphang in ah hanciam tawm kei maw taw. Ahi hang hih naupang teng khanto takte pen, lawmte kiciamnuih zel maw. Suanno bang ciamnuih hat peuhmah in ah, Zamdim bang tunin kikhawm hiam ah. Zamdim bangin pasal hong neih teh Suanno in kei pen teek mahmah ta ding a cih dan a mate. Tua ciangah a lasak ding pen lungdam lua ung Topa aw ci ding ci se. Tua cih bangah ei teek takte i tate hong gol dingin tua tak ciangah nuam mahmah san ding hi lai ve. Kei bang tun diang zo nawn mel lo. I lawmte in dian ding vive langsa. Kai cih ciang ka tansa tai dedek maw kai ve. Ka heh suak lua. 79 khawnga, 80 kum khawnga, myone bawlung sui a kitai se zai sam in ah. Tua lai khawngin kidiang kha le a nop ngel ding hi a. Tua laikhawh i dianna pen tualpi peuh hi lel mawk in. Biakinn sungah dian thei hun tak cianga tansa tai dedek mawk. I din sung teng zong kiding zo lo dedek lai. Hampha lua hi hang maw taw. Pasian thupha hong pia hi. A lai, ka gen nop tam lo kha, tua za ci phot ni. Den ciang Sunday school teng hun tampi la ding. Tua ahih manin ah tuni in a diakin ah Hau Lun te i a zinpa, sise di a zinpa. Tangvalpa Khup hong ding dih o. Tangval mel hoih mahmah khat. Amah pen Hau Lun nau maw. In ei kiang lila hi lai e. Khacin na man lel leu cin. Lungdam ei ci din na noset dingin na khah nawn lo lel ding na ve ua. Tua le kilek kik nawn lo ding maw. Nakpi tak lungdam. Bek tham lo in ah tuni in hi takah pawl lut ding zong om maw. A diakin a masa in ah Khawlte Niangpite a u, a u Lian maw taw, Thang Lian Khai. Amah pen mun dang a om ahi ve, America sung mah. Mun dang a om in ah om thei lo. Pawl kong lut kei le ci mawk. Tulsa khuasung beng pai in ci leng, ka kong pai lo hang kingah lel in te ci kei mawk. Hih Tulsa khuasung a om a hong lut nuam lo tentante sang, sang zaw lo diam a tawh guai. Amen. Tua ahih manin ah, amah i san nai khut tak lamlam in ah, amen ci ding hiam. Amen. Peuhmah zen. Tulsa khuasung tung khin ZBCM hing ciang lut tentan lo. Det sia. Hong lut tentan lo maw taw. Sang, tuate sang na san zawk ding hi ci a kei bang a ngaihsun hi ziau lel ing ei. Tua manin ah nakpi tak lungdam hi cih ang pulak nuam ing. Tua bek tham lo in ah Lian Khan Khup, Pa Khupte maw, Vung Deih Man, Cin Sian Deih, Pa Khupte Pennsylvania, Pittsburgh panin ah Sia Thang Bawi le Mung Tawng na va lakhia. A mai hong pai dih uh. Hong muang nuam ung ei. Pa Khup pen Mung Tawngte khuapite hi in ah, Maman a lawmnu pen Tuimuite ka khuapite leuleu hi. Kei pen Tuimui a suak in ah Cikha teng kai ciang a, Tuimuite lah hi, Cikhate lah hi maw. Ya mai hong ding un la. Tua hi in ah amau pen ko ka omna uh nuam, a nop zong nuam khol kei ci lel maw, siang takin ah. Ko ka omna uh pen a nop zong nop khol kei, apartment zong nuam khol kei. In ah Sia Thang Bawi in zingkhawngte gensak ni maw, a nop lo zia Sia Thang Bawi in tel mahmah in te ci. In ah, ko hong pai nuam ung ci in ah a nau neu pen, a tano pen social ngah nai lo ciang hong pai thei pak lo, a ngah phet a, ko ready ta hong pai un ci. Sia Thang Bawite Mung Tawng tawh mawtaw kawm in ah va tai vingveng. Gim le tawlpi mah tawh Pasian thupha hong pia, lamkal a nawngkai nam lo cidam tak a hong tung ahih manin ah, nakpi tak lungdam in. Amau zong i cihsa mah bangin ah pawlpi ei pau mah tawh Pasian bia nuam ung a ci ngiat hi in ah, hong lunggulh mahmah ahih manin tuni in ah amau innkuan, Pa Khupte innkuan, ZBCM Tulsa pawlpi tawh khut kilen khawm, kalsuan khawm ding hong lunggulhna uh om mah bangin ah khut lamin amen tawh kipsak ding hi hang. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah tua thu ngen phot ni, tua khit ciang innkuan khat om lai maw. Halleluiah. Thu ngen nang nei phot ni. Itna dim Topa Pasian, tuni in lungdam ung. Na hoihna na phatna tawh mun gamlapi panin ah Lianpu thupha hong pia in, nangma hoihna, nangma phatna, nang ama tungah om in ah ZBCM Tulsa pawlpi lunggulh in, a omna mun pan pawlpi min sang un ci-in ah a lunggulhna tawh kizui in tuni in ah Jesu na min tawh ka sang uh hi. Thupha hong piaksak in, mapai daupaina hong piaksak in, cidamna ludamna hong piaksak in. A hun a cin ciangin Topa lungkim takin ah Tulsa hong zuan in, kote tawh nangma biakhawm, nangma paikhawm dingin thupha na piak ding Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Bek tham lo in Topa Pasian, ka ngak lai uh ahi, a nu le sanggamte, maliamte, a manlang nong puak inla, Tulsa hong puak in ah, ZBCM Tulsa pawlpi hong puakin na hong kalsuanpih ding lungdamna tawh na khut ah kong ap uh hi. Topa lungdam ung, tunin Pa Khupte innkuan Topa nangman thupha pia in ah, Pennsylvania panin hong lunggulhna tawh kizui in ah, cidam takin Topa Tulsa hong tung a, tuni-in biakinn ah na mite mi siangthote mai-ah lungkim lungdam takin pawlpi mi ding ka san thei maw, na tung lungdam thu kong ko uh hi. Topa nangman thupha hong piaksak in. A beisa a, a omna lui uah haksa a sakna khempeuh mangngilh zah dongin ah Tulsa thupha hong piaksak ta in. Cidamna ludamna hong piaksak in. Mapai daupaina hong piaksak in Topa. Nangma thu sungah nuam a sa ngiat ding thupha hong piaksak in. Jesu min tawh thupha pia in na khut ah kong ap uh Topa Pasian aw. Amen. Na ding lai vu, na ding lai vu maw. Lungdam ei, tua bek tham lo tuni-in ah, Pa Pau Lam Thang, Pa Thang, Pa Thang khat nei leuleu ngei tun. A mai-ah hong pai inla, amah pen OKC pan a, awntawn a va lak phei ziau hi. A innkuanpihte OKC om lai. Hun khat ciang va lak phei kik ding maw taw. Amah pen i theihsa in Kawlpi ah, Pau a, Sia Pau Khaite pawlpi ah Pau a maw taw, tua Zitanbu. Ngin Pau. Zitanbu set nei pa, tua i naupa maw. Hi in ah, amah zong Pau a in ah, Sia Pau Lian te kiang ahih kei leh Sia Kam Mang te kiang lo ngal mun dangah na kiap ken cihna hi. A thu panin tua hi. Nakpi tak lungdam hang maw taw. Tua ahih manin ah, amah zong Pasian thupha hong pia in innkuanpih teng tawh. Tuni innkuanpihte lian hi tak om lo hangin hong lunggulh ahih manin ah, tuni nakpi tak lungdam ahih manin, Pa Thang le innkuanpihte i sanna, i lungkimna khut tak lamlam in amen ci ding hi hang. Amen. Thungetna nei ni. Topa, nakpi in lungdam ung, tuni in ah na hoihna na phatna ka mu a, tuni in na tate nangman thupha hong pia in ah, na kammal ka muh bangun thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima kiang pan hong pai kha tha bek tawh na ma na tun ding hi, Zekhariah sungah na cih bangin, tuni in Topa nangma kha tawh kalsuan in nong kithuahpihna ka muh manun, tuni in ka mai uh a ding na tate a diakin, Pa Thangte innkuan, a zi a tate OKC om lai, amau innkuan hangin nangma Kha Siangtho nasepna hi ci-in lungdam kong, na min kong phat uh hi. Tuni in thupha hong piaksak in, na hoihna tawh hong tuamsak in, a innkuanpihte, zi le tate thupha hong piaksak inla, cidam takin ah Tulsa hong puak ta in. Tuni in Topa, amah bekbek ahi zongin, tuni in Pa Khup mahmah ahi zongin, na tate thupha nong piak manin ah, nangma sungah nuamsa ngiat, pawlpi sungah nuamsa ngiat bek tham loin, nasep hoih, nasep pha nong piak ding thu kong ngen uh hi. Lungdam ung Topa, tuni in nangma min tawh kalsuan khawm ding ka hih manun, nangma nasepna ah, nang ading kalsuanna ah thazaang takah kalsuan a, nangma hoihna muh nading uh thupha nong piaksak ding Jesu min tawh thungen kiap ung, Pa Pasian aw. Amen. Ken hong len ning in ah. Topa in thupha hong pia ta hen. Topa in thupha hong pia hen aw. Topa in thupha. Tua teng hi in cin, Sunday school te hun pia phot ni maw, letsong piakna ahi zongin ah, amau khut bengna tawh muak ni. Nungkal in ah kong pulak ding uh mangngilh kha ung in ah, naupangte tu sung in ah sepna bawlnate tawh kituak in ah a hoih thei pen ding hanciam in ah, a masa in ah, laiphihsakna kineihna tungtawn in ah, naupangte a vek khempeuh in ah khantohna hoih mahmah in ah, ahi hangin ah amau tam man pen maw tawh, khialhna a tawm pen cih dan in ah thumna teel in ah, tua naupangte pahtawina nam khat om ding a, tua khit tak ciangin ah kal nih sung, ni 10 sung khatvei zong pelh vet lo a, man takah hong pai den naupang, tuate zong pahtawina om ding hi. Tua khit tak ciangin ah Laivuanna tungtawnin kian in ah tukum a Zolai sinna, hih teng in ah limtakin thei uh ei, maikum ciangin ah kal khat suanto in ah maikum ciang tan khat ta a sensang zaw a level khat kah thei in cei cihna teng khempeuh tukum a Zolai sinna gualzawhna lai kipia ding hi. Tukum a gualzawhna lai a ngah nai lote maikum ciang tukum a sin pen mah sin ding a, tukum a gualzawhna lai ngahte na maikum ciangin ah a dawl khat level khat kahto in ah Zolai sinna kinei lai ding hi cih tuni-in ah a masa in kong pulak nuam hi. Tua khit ciang Zolai sinna kah naupang khempeuh letsong nam khat ta kipia ding hi. A deih penpen uh, a lunggulh pen uh, nisim a kisap a lo thei lo letsong hi ding hi. A vek khempeuh a ngah ding uh. Tua kawmin ah tuni-in ah hih teng panin ah tawmcik kong gen nop in ah, kei zong kicinna nei lo. Tua khit tak ciangin zong ka buaina tuamtuam tawh seppih lawm le gual ahi zongin ah a kuamah ciat zaksak ding kilawm om kha ding, phongset ding kilawm om kha ding, ahi hang zasak zo vet lo ka hih manin ah tuni-in ah hih mun panin ah pawlpi mi a kuamah peuh seppih lawm le gualte in ah nong theihsiam nading un ah hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh kei thu bek tawh kisem zong hi tuan kei, i vek khempeuh a thukimna tawh sep ding hi mah in, ahi zongin ah ka buaina tuamtuam tawh tuni-in ah ka genkhak loh zong om ding ahih manin ah a kuamah ciat in theihpih un la, sepkhialh ka neih leh pawlpi mi ahi zongin ah Pasian mai-ah mawhmaina hong pia un cih tuni-in ah hong pulak nuam ing. A masa in ah i siapa gimsa min cing ahi zongin ah tuni-in ah naupangte 2014 Zolai sinna gualzawhna hong ngah naupangte a masa in ah siapa in ah pahtawina hong piaksak masa leh khutbetna tawh muak ni. A masa in ah Cinguap Kim. A nihna Nangkop Lian. A thumna Cingsan Kim. Niang Hoih Cing. Man Sian Nuam. Niang San Lun. Kam Thawn Thang. Niang Deih Lian. Kap Van Hon. Ngo Sian Sang. Kam Muan Khai. Cin Muan Khai. Lang Za Khai. Pau Sian Muan. Cing Sian Hoih. Lang Lam Lian. Lang Lam Lian. Nakpi takin lungdam ei, siapa Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciang a nihna, pelh loh suh. A thu in ah, a laitung a bel maw, hih pen excellence attendance kici in ah, na khempeuh et ding hi in, ahi hang tukum in ah gamtat khek thumanna, siamahte thumanna, laisin laitak mate, ai-ong saina, bangci dia laisin lunglut maw lunglut lo cihte a dangdang teng khempeuh tukum in ah kian lo hi. Maikum tak ciang tuate tungtawn in ah a vek khempeuh in ah, a vek khempeuh in kian dingin tua khit tak ciangin ah excellence attendance pen kipia ding a, tukum ahih leh hih pahtawina pen nisim ni 10 sung mantakah a pai naupangte kipia hi cih tuni in ah pulak beh nuam hang. Tua hi in ah hih letsong teng piaksak dingin ah Assistant Pastor Sia Thang Bawi hehpihna tawh hong piaksak leh cih sam nuam hang ei. Tua kawmin ah ka gen nop in ah a neu a gawl a pai khempeuh siamahte makaite lo siah cin ei, Zolai sin a pai neu ta leh thei khin kei ta leh mantak a hong pai teng kipia hi cih pulak beh nuam hang a, a masa in ah Nuam Zun Sang. A nihna Kap Van Hon. Nakpi takin na betsak vo. Ha, amau zong lawp zaw mate. Nang Kop Lian. Lang Za Khai. Ngau Sian Sang. Man Tawi Dim. Kam Muan Khai. Cing Sian Hoih. Cing Uap Kim. Cin Muan Khai. Lang Lam Lian. Lungdam ei le. Nakpi takin lungdam ei. Tuna laiphina a kiat tak ciangin ah naupangte pen nakpi takin khangto. A tamzaw khialhna tawm ci ni maw? In, ahi hangin ah, ka et uh tak ciangin ah, laimal gawm ah kisam in ah, laimal gawm a tawm khial pen, nam khat pan ci leng, a tam man pen teng hi ding a, tua khit tak ciang, lai atnate ah bang ci dia. A vek uh ah pen man dekdek in man, mal khat mal nih ta kisam in ah, tua khit tak ciang, tuni in ah thum kong telkhiat teng uh pen, siangtho sitset, a lai at dan zong hoih sitset, tua khit tak ciang a khialhna, phiatna tawm ngiat. Tua a vek khempeuh na pen a khatna vive piak dingin kilawm hi a dangte zong. Ahi hangin ah tawm khat ta kilamdang in ah tawm khat ta a na hoih zaw deuh thum kitelkhia in ah, tua letsong teng piaksak dingin ah Sia Sangpi a mai a sam ing, hehpihna tawh kah to hen aw. Maikum tak ciangin ah a vekpi uh a tua mun ah teelna naupangte pen letsong kipia nuam mahmah hi cih tunin naupangte theisak nuam hang. Tua hi tak ciang hong hanciam lai uh hen. Tua hi in ah a masa in ah pahtawina piak ding a hoih penpen, a siang penpen, khialhna om vet lo, a malgawm zong a tawm khial pen Cing Uap Kim. Nakpi takin pahtawi ni, khut betsak ziazia ni. A nihna, a nihna kua i tam maw? I lamet lote in ngah hi. Naupangte pen i upmawh lote in a citak zaw. Tua ahih manin ah nakpi takin ah tha ngah mahmah. Tua khit tak ciang amau zong a kilamente in ngah lo kha ding hi. Bang hang hiam cih leh i et tak ciang a, a laiphina tungtawn un ah naupangte pen kilamdanna tampi tak na om in ah, a nihna kua i tam maw? Tuni in kikhawm keng hia le? Kam Thawn Thang. Tua khit tak ciangin ah a thumna ci-in ah khat nih thum a vek ua bel a khatna vive ka tuat uh maw, ahih hang a gualgual a ka gual uh ciang a thumna piak ding pen kua i tam maw? Cin Muan Khai. Lungdam ei, nakpi takin a lungdam ei. Naupangte laivuanna ka et uh ciang i lungkham mahmah maw tawh, a vek ua piak ding a la hi lo sam ci-in ah tua dan a kong khenkhiat uh hi ci-in. Tua khit ciang tu-in ah a tawpna Zolai sinna sang a kah khempeuh tu-in ah letsong piak nang hi ding. Tua pen a lunggulh pen huai pelh lo i kisap pen hi. Tua hi-in ah upapipa Palang hehpihna tawh naupangte hong piaksak o. Hih taka minkhumna ka koihna dan un ah hong gen dingin ah naupangte a ban a banin hong laksak unla, letsong sang unla, ahih hang biakinn sungah na thei lo ding. Den cia, i khan sung tun cia, tua tengah i vek khempeuh ah ne khawm ding hi hang. Tua hi-in biakinn sungah hong thei nai lo ding. Maw tawh, kamciam kipia hi-in ah naupangte nong kah ngiat uh kilungdam, letsong kipia ding hi, cih hi mawk ahih ciangin ah tun a ban takin ah hong pai unla hong laksak un. A masa in Cing Lun Man. Suan Lun Niang. Hei, hong kideuh ziazia vo. Nuam Zun Sang. Na tuaksuk kik bo le u, hei, a man la dia. Cin Sian Dim om lo mate. Cing Uap Kim, Lang Lam Lian, Man Tawi Dim. Nang Kop Lian, Kam Ngel Tuang. Kap Van Hon, Hero Cung Za Khai, Ngo Sian Sang, Jacob Lian Lem, Kam Muan Khai, Cin Muan Khai, Lang Za Khai, David Piang, Cing Sian Hoih, Thang Muan Sang, Niang Hoih Cing, Don Lun Cing, Cing San Kim, San Lian Kim, Cing Deih Dim, Nang Biak Lian Sang, Zen Nun Cing, Niang Sian Hau, Pau Sian Muan, Dim Kom Siam, Man Sian Nua. Tua khit teh Cin Sian Dim, Khup Sian Mang, Pau Sian Lian, Cing Sian San, Thang Sian Khua, Kam Thawn Thang, Kap Khan Kim, Niang Daih Lian, Thang Khan Khua, Zen Lam Kim, Grace San Nuam Hat Lang, Lang Hau Sang, Kelly. Mang Sian Mung, Zen Sian Siam, Thang Siam Mang, Hau Sawm Khup, Khai Lian Kim, Niang San Lun. Tuna Zolai sinna kah lian lo ahih hangin ah, tuni-in ah hong pai naupang khempeuh, Sunday school naupang khempeuh in zong hong sang lai vet vo leh, no zong letsong pia nuam lai. Ben Ben hong pai vo. Bale a woman. Hei, na vek un ah hong kidelh ziahziah vo leh, tuna ngah nai lo. Thang Thang te zong pai vo, Thang Thang. Hei. Lungdam ci vo leh guai, lungdam ci vo leh. Hei. Oh, hei. Hei. Na pai, na pai, na pai. Hei, a ngah masa sa na pai ding. Hei, Dim Mang. Lian Muan Sang. Oh, oh, hei. Oh, Lun Nu. Oh, san. Kituak lian ei. Nakpi takin lungdam hang. Maikum tak ciangin ah nakpi in hanciam ni. Na khempeuh pen tukum a masa ahih manin ah, i lungsim a hong suah hunhun a kisem ahih manin ah, zakaina zong om kha, ahi zongin ah Pasian gualzawhpih ahih manin ah, hih hun sungah i thungetnate Pasian dawn takpi, tua pen a tawpna laidal piakna tawh kiman hi. Maikum ciang Pasian in nakpi takin gualzawhpih ding. Kei bang lunggulh mahmah hi. Tua pen hih mun ding hi lo in ah, tattat a, mate, hun khat bawl dingin tua munah nu le pate tawh hong pai ding, amau zong amau gen nop gen ding, tua khit ciang naupangte ngiatin a sin uh lakkhia ding cih pen nakpi taka lunggulh hi. Ahi zong vaihawm zawhna kinei lo, ni khat ni ciang Pasian in tua bang hun pha hong pia ding hi cih i lametna hi. Nakpi in lungdam a, hih hun sung tu ciang nuamtaka i gualzawh nading i thungetnate khempeuh Pasian in tangtungsakin hong gualzawhpih ahih manin ah nakpi takin lungdamna pulak in ah mimal kim tungah lungdam hi ci-in pulak nuam ing. Pasian minthanna hi ta hen. Lungdam. Khai le, Sunday school te zong a khan uh a khakhia ni ei mate, a ngah a letsongte uh ne nuam ta dih ei te, khutbetna tawh khakhia ziahziah ni ei. Topa'n kal khat sung thupha hong pia mah tawh bangmah buaina om lo in ah gualzawhna hong piak khit nungin tuni in ah a biakbuk zuan kik bek tham lo in ah amah bia thei pai thei mah tawh hih bang hun manpha hong pia i Topa tungah lungdam ko hang. Tu-in ah la tawh ahi zongin ah, teci panna ahi zongin ah hun hong hong ding hang a, hih hun sungah pang nuam peuhpeuh in pang ding hi. Tua ahih manin ah lasa dingte ahi zongin ah teci pang dingte khutbetna tawh muak ni ei. Khale. Ka saksa sau hi na, Topa min phat khop ding, i vekpi a Topa hoihna, Topa min phat khop ding lunggulh ka hih man un ah, itna laigil hong pia, itna laigil a cih la tawh Topa min phat ding hi uh. Limtak na ngaihsak un. Topa na bawlsa van le lei na khempeuhte nangma hong pahtawi in, na vangliatna hong kilangsak. Sim zawh loh na hoihnate, gen zawh loh na liannate, nong itna piandang lua e, Topa. Gen gen leng gen cim thei lo, sa sa leng sa cim thei lo, na itna laigil penpen tawh nong it a, itna laigil hong pia in, ka nuntakna hong nei Topa. Hong phat phat ning maw, Topa. Leitung buppi in a lei zawh loh kha tampi, khuamial sihna gamlam, hell lam zuante kaikhia ding, na sisan tawh na leisa, na gupna thu genkhia in, kha tampi hong pia in aw, Topa. Gen gen leng gen cim thei lo, sa sa leng sa cim thei lo, na itna laigil penpen tawh nong it a, itna laigil hong pia in, ka nuntakna hong nei Topa. Hong phat phat ning maw, Topa. Leitung buppi in a lei zawh loh kha tampi, khuamial sihna gamlam, hell lam zuante kaikhia ding, na sisan tawh na leisa, na gupna thu genkhia in, kha tampi hong pia in aw, Topa. Gen gen leng gen cim thei lo, sa sa leng sa cim thei lo, na itna laigil penpen tawh nong it a, itna laigil hong pia in, ka nuntakna hong nei Topa. Hong phat phat ning maw, Topa. Gen gen leng gen cim thei lo, sa sa leng sa cim thei lo, na itna laigil penpen tawh nong it a, itna laigil hong pia in, ka lungsim tawng tawh hong phat ni. Hong phat, phat ning maw, Topa. Tua i Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni noteng mai-ah Topa hoihna pulak dingin hun pha hong pia Pasian minthan pahtawina tang masa ta hen. Hih pawlpi pen tuni a tawh a thumvei kong lutna hi-in ah, kong tunna hi-in ah, ka lawmpa, ko lawmta, Sia Pum, Sia Pum tuni hun ka neih dih ci ahih manin, ko gel pen lawmta ka hih manin sia zong kici lo, lawm a kici ngiat, lawm mah ding zong kipha, kisa, hong sa in um lel ing. Tua ahih manin tu nang hun neih dih nei le kei zong tuni hong kikhawm ning ei ci-in ah ka lawmta uh ah hong paikhawm hi ung. In ah, a beisa kha nih lai thu hong gen nuam ing. Kei pen tun hih US kong tun pen kha nga pha ta in ah Malaysia pan hong pai hi ing. Nungin zong meihsetna kong kimeihset khin a, ahi zong tawm kong gen kik dia. Ka min pen Thawng Do Kham hi in ah ka khua Teek Lui. In ah ka innkuanpihte pen Kawlgam ah om lai hi. In a beisa kha nih lai in ah Whirlpool ah nasep ka sia uh a, ka sep uh tak ciang ka ngah a, ngah in ah si hong sit khin in ah si hong in ah nasem kuan in ah an phelte tawh kigingsa in kuan in ah kat piate hong ngah khin ka in ah, nasep ka lut tak ciang ah ka lawmte teng hih lai-ah pawlpi mi ah ka theihpa Langtuang, Pa Langtuang te tawh lut khawm kei ve vo. Ka lawmte teng kei mai-ah amau a ni a kuan masa, kei a nunung pen ah kei bek kuan. Ka kuan tak ciang ah ka lut tu teh, ka lut tungna uh ah, bang hiam, sitsina tentan kahna, natang kapna hong sinsak ahi ve. Mangkangte thum tawh, Benete ahi tam maw khat tawh kei tawh nga ka hi ve ua. In hong sinsak tak ciangin ko Bene pa le kei, ko gel pen siam het lo ka hi ve ua. Mangkang teng thum amau kap thei ziahziah, amau teng thum ngah. Ko pen hun khawl khat, nai khat maw, nai nih maw, ahi tam maw. Tu hun khawl ciang ah hong sam in ah hong ciahsak in ka katte hong teng kik. Na ciah un hong ci. Tu hong ciahsak tak ciangin kei zong ka lung bang hi khong hiam Topa na deihna ci-in ah ka lungsim ngaihsun ahi zongin ah Topa in ka ding a sia gel lo hi cih tawh ka kizo a, inn ka tun tak ciangin ah Sia Pum kiangah ka hawh a, tuni ci bang vai tuak vengin bang thu ahi hiam, thu hong ngetsak dih in ci-in ah thu ka kingetsak a, ka kingetsak khit tak ciangin ah a inn sungah ama doctor ngah a, a man le a laphuah, a innteeknu, a lawmnu Nu Niang i laphuah le ama laphuah Zola dawng nih mu ka hih manin, hia Zola dawng nih ka muh pen a zing ciang ka innkhan sungah thu ngen ka om leh Sia Pum laphuahte saksak dih ka sungah hong suak lua ahih manin, a inn ah ka va hawh a, ken khuang neu khat nei ka hih manin ah, ka khuang neu tawh ka va hawh a, ka laihsai no nupa laphuah pen lasak dih hong suak mawk, Topa in hong sawl mawk ahih manin ah la sa dih ni ei ka ci a, ka u teng thum in ah la ka sa uh hi a, laphuah Zola dawng nih. In ka sak khit tak uh ciangin ah Siapa amau sungah bang hopihna hong om leuleu hiam cih leh, Topa in leven thupha piak kisamsa hi ci-in ah, a leven puan teng hong silh in ah, a thungetna khan ah hong sam in, thu hong ngetsak in, hong ngetsak khit takteh kei zong ka ciah kik hi. Ka ciah kik a zing ciang Catholic Charity panin Siamah Cecilia in hong hopih in ah, Pa Kham, nasep na ngah nai lo na hi nam hong ci-in, ngah kei mai ngei. Tua ahih leh bus plane ah nai tha 17 val khawng hi in ah, min sa hian hong ka na pia diam ci-in, ken pen eu na siau khin ka hih manin ah, bus plane ah nasep haksa kici pian ahih manin ah, aw zong ci vat ngam pha lo pian ka hi ve. Eu na siau khin ka hih ciang a, tua leh bangci ka na pia diam hong cih gaigai takteh, na pia pong ve ci ka hi ve. Thangah lo lo pipi tawh ci ka hi ve. Ka cih leh na na pia dih ven, a den nai khat khawng a sawt takteh, Siamah Cecilia in phone set kik leuleu. Pa Kham, na min sa hian na pia khin ing in ah, zing ciang nai 7 le a langin River Park apartment zum mai-ah nasep puan tawh kithawi pah hen ci ei, hih pa a lian khawng ahi ve. Ina nai 7 le lang ina River Park apartment room gei ah om ina tu pan mawtaw in hong paipih ina si zong sit lo ina nasep a kilut pah suak hi. Kal khat ka sep khit tak uh teh si hon hong sit zaw pan hi ung. Tu ina ka gen nop in Topa hoihna ina a masa taktakin ka lawmte 11 tawh Whirlpool a lut khawm gegu ana kei khat bekbek lut zo lo a ka om a gina pha lo diak ka hiam, mite muhna ci ina ka mai zong zum ai ve. Ahi zongin thu ka nget ciangin Topan ka dihsia gel lo, Topa hoih cih bekbek suaksuak maw kai ve. Ahi hangah Topa hoih sa pha lo kai ve. Ka nasep senpi lo ai ve. Whirlpool a lut lian i pen ah hong ciahsak kik maw cia Topa bel hoih sa lo ka lungsim ah. Ahi hangah thu ka ngette Topa hoih cih bekbek suaksuak khong ai ve. Tua hi ina tu ka hih leh bus stand pan hong kisap tak ciangin ah tuni ciang kha nih ka hi a, Topa in hong gualzawhpih in tu lungdam ko lo in ka om thei lo a, lungdam hong ko ka hi hi. Tu banah tuni lai-ah pawlpi ni mi ah hiah Sia Pum bang na ngah khak uh pen pawlpi mite hampha kong sa mahmah hi. Amah zong Pasian sathau nilh khat ahih mah bangin kei banga cimawh haksa tuakte thungetsak nuam mahmah a na om keikai khat na hi ina kei ka pai takte amah zong na lungnuam zaw behlap hi. Bang hang hiam cih leh aman Pasian itna na nei ahih manin mi cimawh mi gentheite na hehpih ahih manin kei bangin leng a cimawh gentheite hehpih thei lo in ken mi nuam pian sa pian a kei a huh zo dihte pen ken maipha pia nuam pian bek kai ve. Kei huh dih lamsangte ken kei sa ngiam lote pen ngaihbawl nuam pha lo kai ve. Tua hi lo in a Sia Pum pen kei hong muh takte hehpih uh e hong sa lel ahih manin nang a dingin ah Topan kisamsa hi ci ahih manin ah kei thupha hong piak tak ciang a zingteh kei sawl het lo, kei buai het lo in ah Siamah Sisili hong buai zaw pah lian ahih manin aana takin hong sam a, hong sap takte nasep a ngah pah ka hi hi ci. Topa hoihna note mai-ah pulak lo in ka om thei kei, Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Zogam khanlawh nadingin nang pa in gen lo ding maw? Zogam in nang le kei mahmah hong ngak hi. Jesu hong gupkhiatna thu a za nai lo mite kiang nang gen kei lecin kuan gen tuan ding hiam? Zunhuai Zogam, zunhuai Zolei, pai in gel in, sem in zun lo ding maw? Na pumpi a pai zo kei zong, na sum na pai tawh sem in, na piak zahzah Topa'n hong dim kik ding hi. Zogam khanlawh nading le Zogam khanto nadingin Zogam le Topa nang le keimah hong ngak hi. Vangam a ding tawntung nunna, lei a ding hauhna thupha, nang khut sungah Topa'n hong koih khin zo hi. Zunhuai Zogam, zunhuai Zolei, pai in gel in, sem in zun lo ding maw? Na pumpi a pai zo kei zong, na sum na pai tawh sem in, na piak zahzah Topa'n hong dim kik ding hi. Na pumpi a pai zo kei zong, na sum na pai tawh sem in. Na piak zahzah Topa'n hong dim kik ding hi. Kei a ding hi zen maw, kei a ding hi zen maw, ka Topa hong tuakna, kei a ding hi zen maw, ka lan ni singkuam tung sisan luangin hong sihna, aw kei a ding, kei a ding hi zen maw. Pa aw Pa, cinsam a kam khat bek zong kidawng lo, leitung khim khuazing in bial khikhe dai dide. Pa aw Pa, hong taisan takpi maw cin thum ngeungeu a hehnem ding khat bek zong om lo maw. Aw kei a ding ka Topa hong thuakna, aw kei a ding ka Topa hong itna, kam a gen zaw ding hi lo, lai a gelh zaw ding hi lo, leitung lai dang suak in, tuipi lai tui a suak zong, Topa thuakna gelhna ding cing kenteh. Gia in zong kua nei a, vasa in zong singdawhna, bu nei in omna ding, khawlna ding nei buang a, ahi hang Galilee gam To Jesu a om lai, leivui lakah suangtum bek lukham maw. A lutung ling lukhu nemcip sukin si phukhia, singkhuampi puasakin ka lan ni mual ka to, a khut le a khete sikphim tawh kilcip phu a, a pangpi zong teizum tawh sun lailai. Aw kei a ding ka Topa hong itna, zaw ding hi lo, lai-a gelh zaw ding hi lo. Leitung lai dal suak in, tuipi lai tui a suak zong, Topa thuakna gelhna ding cing kenteh. Topa itna gelhna ding cing kenteh. Teci pan na nei tate zongin ah Topa min phat na nei a tate Topa in thakin thupha piaksak ta hen. Tu-in ah neihsa tawh biakpiakna hi ding hi. Amen. Sum piak dingin ah Pa Hau Suan Dal hi ding a, sumpi dong dingte a mai-ah pai in ah, sumpi don hun sungin ah pawl sungah thu zaksak ding kisam om bangbang zaksakna hun hi ding hi. Sum piakna hun hisak pah ni. Halleluiah. Lungdam ung Topa, tuni ni Nipi siangtho ni-in ah nangma biakbuk siangtho ah keu na tate hong kaikhawm in nangmah phat thei ing, hun nuam, hun manpha nong ngahsak man in tungah lungdam ung. Aw Topa, tuni-in ah ka pumpi ka lungsim bek uh hi loin nangma nong piaksa sumte na mai nuai-ah kong lui uh hi. Topa, sawmah khat ahi zongin ah, aw, citpiak sumpi ahi zongin, mission sum ahi zongin, aw, building sumte ahi zongin ah, Topa, khutphamte dongah nangman thupha hong piaksak inla, aw, hong piakhia mimal kim in nangmah in lungsim takpi tawh hong pia hi ta henla, nangmah kamciam om bangin Topa, nangma tungah kisin a tanote nangman thupha hong pia in, nangma nopna teng tungsak inla, a zah sawm, sum sawm, za khat dongin nangman hong thuksak nangin kong thum uh hi. Aw Topa, hih sum tawhte Topa nangman thupha hong pia in, aw, nang a kizat a kizekna, nangma gam le lei zai nang le nangma hoihna kipulakna hih nangin Jesu na min suangin hih sumte na khut siangtho sungah ngapin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. KKK, i dam kim hiam? I dam kim hiam? I dam kim hiam? Na mai uh taisak dih vo guai. Themkhat khawng mah i maitai pian kei leh thu i gengen hang kimangngilh thei kha ahih manin ah, hih bang biakinn sungah Topa'n hun hoih hun pha hong pia-in ah, nipi sim mahin i pai thei a, amah biak i piak theihna pen pongman khoisak khak leh Topa'n a manpha pen lei zawh loh cidamna hong pia hi. Amen. A thuphate sungah tua i cidam khit ciangin hih bang biakinn ngah zawh nading pen i hau venvan phial zongin piang vat lo thei ding hi. Hih bang biakinn sungah hong kikhawmsak thei Topa tung lungdam kohna in khutte bengin hong ziahziah. Topa min a thansa om mah bangin thang tawntung den ta hen. Topa in ah a phuhsa pawlpi hong ompih in, sunglam khan nai ta leh, pualam khan nai ta leh, thuphate i muh ngei nai loh vanthakte hi ta leh a tuamtuam tawh hong zem in ah, tua hong zepna sungah a pian theih nadingin khutzat khat nei zel hi. Tuate sungah tu kal sungin eite tangin, i pawlpi tangin hong gim hong tawlsak leh vai hong vansak ahi, a diakdiakin i Assistant Pastor Reverend Ngo Suan Thang tungah leh Upa Pa Awn Suan Thang tungah pawlpi mi khempeuh in Pasian phuhsa pawlpi member i khan theih nadingin pawlpi i nasep a liante khatah ahihna tawh kizui in leh tua Pasian i thupha pawlpi a khan theih nadingin nasemte tungah i vekpi in lungdam i kohna in khutte beng ni. A gim a tawlnate khempeuh Topa in a zah tampi in hong thuk kiksak ta hen. Tuate zing ciangin ah nungkal Monday ni-a i neih ding i cih biakinn kim puah ding, tua ni pen khuahun hoih lohna tawh kiak khawng kimet thei lo ding ahih manin cihna tawh ki-cancel in tua pen zing ciangin ah zingsang nai 8 lianin kipan ding, kituah ding lo in ah kipat ding hi lian hi. Tua pen i vekpi in ah a i thei zahzah khangnote a diakdiakin ah, sangnaupang pawl bang hong pai leucin hong kingai mahmah hi. No tawh nasep pen nuam phadiak hi. Amen. Topa'n hong telkim siamsak ta hen la, i vekpi in ah a paikim thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuate i zindona sum pen kingah kim pianpian ta hi. Full time nasem 86 Sayan ah i phak lakah 76 in pia in ah 10 cian lai a, tua 10 a cian lai teng in zong ko pen pia mah nung e, piak sawm ta ung, den mahmah ciang pia nung ci ahih manin tuate hangin lungdam hi hang. Amen. 7600 kingah in ah i ngah mah bangin zong kizang pah ziahziah in, freezer zikhetit-ta sa koih nadingin ah i pawlpi a dingin 551 le 99 man khat kilei a, tuate an order na ah 1900 bei pah in, tua le gan leina, i gan gawhte leina ah 2400 bang bei pah in ah, hotel booking na ah 500 bang kizang pah in, a let cian lian ah 2348 bang cian lai ahih manin, tua teng i zat nading i ngaihsut mahmah kul lai ding hi. Tuate a pia lai dingte zong limtakin pia ni ci-in ah hong pulak sawnsawn nuam lai ing ei, lungdam ei. Tuate ZBCA khawmpi ah i neih zel ahi 2013 le 2014 pilsin kum mete, tua hun kum sungah tua kikalah piniate nit ci ding hi a, tua pilsin hun sungah straight A a ngahte hi ta leh, tua ciang high school graduate te hi ta leh President Award a ngahte, hih teng pen ZBCA in pahtawina pia zel ahih manin, tua a ngah kha ei pawlpi sung pan i om leh upate siaten zong hong thei khin kim lo kha ding ahih manin, Assistant Secretary Pu Pa Kap Za Lang mete, Kap Lang tungah, Kap Lang tungah hehpihna tawh na apsak un la, a ap man lote in email tawh zong khak thei in ah, tua pen kaplang3@gmail.com ah na khaksak un ci-in ah hong thum nuam ing. I hun pen kal nih bek om lai ahih manin, hih pen a ngah kha a omte in ah le tukum sunga high school mante in ah hehpih takin ah tua a min le na ngahte uh na zaksak nading un ah tua hong pulak nuam ing ei. Tuate nitak ciangin ah kha thumte khatvei i neih Church Council meeting kawmin le ZBCA khawmpi hong nai mahmah ta in, bangci zindo leng nuam ding a, bangci pangkhawm ding hiam cih upate le panmun len bup in i ngaihsut ciangin ah, i pawlpi member innkim ah nubel pabel tek pan khat ciat leh i vekpi in kikum khawmin bangci pangkhawm ding hiam cih khat kimuhtuahna om leh hoih ding ahih manin cih ngaihsutna tawh nitak ciang nai 7 le langin ah, church pastor pate in ah inn khat pan nubel pabel khat le pawlpi panmun len bup, khangno pan hi ta leh, numei pan hi ta leh, upa pan ahi zongin ah, mission building le siate ahi zongin ah, i vekpi in ah i kim nadingin hih teng panin ah meeting limci khat nei ding hi hang cih hong pulak nuam ing. Nai 7 le lang kipan nuam ahih manin ah, nai 7 le lang ma a tung kim ciat dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tuate nungkal in ah pawlpi meeting 11 veina kizomto thei in, tua sungah thukhentat honpite lakah, pawlkhat mipi in i theih ding a kilawmte kong pulak ding hi. Thukhentat meeting nambat 11, thukhentat nambat khatna ah, Zomi khawmpi a hong tung ding July 4 na ah ZIUSA te in ah i biakinn a hong kawmna uh om bangin ah, pawlpi in a dang tawh kibang lo in ah minam vai ahi zah khat in zatsak dingin kithukim a, tua pen July 3rd date ah siapa hong pulak, July ni 3 ni nitak i biakinn kizang ding hi cih leh, ei hih ZIOK Zomi Innkuan Oklahoma, Tulsa bang pen Oklahoma a ding a, a dihkah ciah ahih mah bangin makaite in ah pawlpi ta leh khua kipawlna a om bangbangin pangkhawm a zin i do kul ding ahih manin cih ZIOK makaite in i pawlpi lai hong khakna tawh kidungzui in, pawlpi in ZIOK te dollar 300 tawh zindopihna neih dingin kithukim hi. Tua hi in ah i khawmpi ding zong hi a, tuate Zomi Innkuan tua khawmpi nih bang hong kihivat to kei ding in ah, tua sung ahih manin ah i home cell neih zel pen zong a hong pai ding kal ah zong upate siate in ah a ngaihsut uh teh i vai teng tawh le tua a beisa kal ah a sin thei a tamzaw sam in kisin in i Jubilee lai ta le i la dingte zong kingah kim nai lo ahih manin cih le a hun hong nai na tawh kidungzui in ah tua beisa kal le tua hong pai ding kal pen numeite kikhop le i pawlpi in i neih zel home cell pen kinei lo ding hi cih hih teng panin ah kong pulak nuam hi. Kei tung panin ka pulak ding tua teng bang hi a, mangngilh khak le phawk loh khak om le sia dangte zong upa dangte in ah nong behlap ding un ah Jesu min tawh kong thum hi. Lungdam ei. Numei lam panin ah, numei lam panin ah kha thum khat vei i neih mate, numei lawmvawmte kha thum hong cing kik ta ahih manin ah, zingciang a pat maw, tu kal sung kikaikhawm ding hi cih maw, hong kipathakte zong a vek a kikaikhawm ding cih pulak pak ing. Tu-in ah kha khat in ah kha tawpna ta i neih zel maw taw. Building sum, sumpi donna hi ding a, tua hun sungah sum hong apsak dingin ah Pa Zam Khan Cin hi ding a, tua sum don hun sungin ah Suanno le Halawmte tung panin ah Topa phatna lasakna khat ngai ding hi hang. Tu-in ah sumpi donna hun hisak ni. A siangtho vanglian kong biak uh Pa Pasian, nangman thupha hong pia in, tuni na nipi siangtho ni-in ah na tate kikaikhawm in nangmah biakpiakna hun sungah, Pa Pasian aw, nangmah biakpiakna innte, munte ngelna tungtawnin nangmah ingin piakkhiatna nei ing ka hih manun, Pa Pasian, hih ka piakkhiat uh sum le paite nangma khut siangtho sungah kong ap uh hi. A kizat a kizengna ah Pa Pasian aw, nangma minthanna i theihna ingin nangmah man thupha nong piak ingin, ka Topa Jesu Khazih min suangin hih sumte na khut siangtho sungah ap ung Pa Pasian aw. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Nazareth Jesu hong itna thu gensiam sutsiam thei hi leng, mawhna dimkhinsa ka nuntakna hih zan hong it lai zen ve. Jesu itna lamdang lua ci, cik pen ka la hi hen la. Aw, tua itna lamdang lua ci, hong tanpan kei hong it e. Ka mawhna hangin paipih uh a, ka puak ding singlamteh pua. A puak singlamteh Calvary dong thuakin kei hong tan zo ta. Jesu itna lamdang lua ci, cik hong tanpan kei hong it e. Ka mawhna hangin paipih uh a, ka puak ding singlamteh bua. A puak singlamteh Kalvari dong thuakin kei hong tan zo ta. Jesu in a lamdang lo si cih pen ka la hi hen la. Aw, tua in a lamdang lo si hong tanpa kei hong it e. Jesu in a lamdang lo si cih pen ka la hi hen la. Aw, tua in a lamdang lo si hong tanpa kei hong it e. Hong tanpa kei hong it e. Lungdam e. Zang nop ei maw tawh ziahziah. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Building sumte hi zongin ah, sehsuahte a kipan mission sumpi a pia mimal kim Topa'n ama kamciam teng tangtungsak ta hen. Tu-in ah tu sun hun in ah eite Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding Sia Pum, Reverend Doctor Pum hi in ah, amah le a zang ding Kha Siangtho i muakna in ah khutte sang loin beng ziahziah ni. Halleluiah. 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 Nipi kal khat tawntung hong cing kem bek hi loin, liamtheihna zum lihamte lak pan hong vengbit a, biakinn siangtho sungah mi siangtho hizah hong kaikhawm i biak Pasian in minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Tuni a hong pai mi siangtho khempeuhte uh hih panin na taklam khut uh kong len masa hi. Topa'n nang le na innkuanpihte tungah thupha hong pia ta hen. Lungdam huai hi. Tuni in ah Pasian hehpihna tawh in ah tu laitakin mi tampite a lungkham ni, ahih kei leh a sup a bai ni, a nat a zat ni le innkuan kikhen ni zong hi mai thei. Ahi hangin Topa hoihna tuni-in nang le kei tungah hong tungin Topa hoihna gen dingin kei le note hih taksan a hong kaikhawm. Tua pen nang hoihna le kei hoihna hi loin Topa hong hehpihna hi. Tua ahih manin tuni-in nang le kei pen mi hampha mahmahte hi hang ci-in ah a masa in i phawk ding deih masa hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal khat khatvei kizui khawm leng ci-in ah a masa in deih masa hi. Ka nungah hong zui un la, Zemaria 4 a neu 8. A ngaih theihtheih in kizui ni. Zemaria 4 a neu 8. Satan nial un. Na nial uh leh no kiang pan taikhia ding a, Topa zuan in. Na zuat leh aman hong dawn tuah ding hi. Jesu zuan in. Na zuat leh aman a damna khut tawh nang hong len ding hi. Na pulak kammal bang tektek nangma tungah hong tung ta hen. Tuni-in ah lungdam huai hi. Denin ah teci pangpa in ah a lungkham mahmah laitakin ah Jesu zuan ahih manin, Jesu in ah a khelbawl manin ah a lungkhamsak hi loin, thupha nak piak nuam lua mahmah ahih manin ah amah lungkhamna tawh khatvei na hih theih bangin ah paisin aw ci-a, a paisak hi a, ahi zongin ah Jesu a zuat ciangin ah nitha ama ngaihsutna bang ngah lian leh sawm hiam pek huam hiam kipan ding hi. Ahi zongin ah Topa a masak manin ah nitha 18 tawh tuni-in ah Topa in ah denate cipang pakham Topa in ah dawntuah hi. Topa minthanna hi ta hen. Tuni in zong Topa in ah nang hong dawntuah ding hi. A mai na zon Topa in nang hong dawntuah ding hi. Natna tawh paite tuni a damsan ciahsak ding a, masuan maban a bingte hih pan kihongsan ciahsak ding a, lamet beite hih pan lametna thak tawh hong ciah ding a, tua mah bangin ah na vai teng tuni in ah tua a mai na zon Topa, ama kiang na zot Jesu in tuni in ah ama liamma tawh nangma dam nading hong vaihawmsak ding hi. Tuni in ute naute, hih leitung vai pen mihing lam panin ah i si nuam pian henla, i nek peuh nuam pian henla, innsung sumziatna peuh nuam pian leh Topa kimasak lo thei hi. Ahi hangin ah Topa hoihna in bel nang cihmawh tunna hing ci het lo in ah i lungkham ciangin i zuat hunhun in ah i tangsapna bangin aman hong dawntuah hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in zong nang hih a na paina a hang, hih panin Topa in hong dawntuah ding a, hih panin ah na vai siangsa in ah Topa in hong ciahsak del ding hi. Sam 37 tang 4-na ah Topa sungah lungkim in ci hi. Topa sungah i lungkim leh na deihna hong pia ding hi. A thupi penpen in ah Topa sungah i lungkim theih ding ei tapidaw nuntakna a thupi mahmah hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah bang vai zongin Topa sungah a lungkim tawntung dingin ah mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ciat ta hen. Tuni in ah cih mah bangin ah Pasian kammal ngaihna panin ah a masa in ah pai nuam ahih manin ah tuni in ah Pasian kammal i lungngaih khop ding, Pasian kammal i pulak khop ding kong teel in ah, a masa in ah Johan a lian 1 a neu 1. Johan a lian 1 a neu 1 panin ah 3 le tua ciangin ah Korin nihna a lian 5 a neu 17 le Peter nihna a lian 3 a neu 18, tuate lungngai khawm ni in ah, tuate sim masa ding hi hang. Mu la sim ni. Johan a lian 1 a neu 1 panin 3. A kipat cilin thu om a, tua thu Pasian tawh a omkhawm hi. Tua hi a, a kipat cil a, a kipanin thu le Pasian na omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh na piangsak a, a kipiangsak khempeuh thu tawh loin a kipiangsak khat beek om lo hi. Korin nihna a lian 5 a neu 17. Tua ahih manin ah mi khatpeuh Khrih Jesu tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeinate bei in ah a mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Peter nihna a lian 3 a neu 18. Hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrih theihtelna thu ah na khanto semsem theih, na khangto semsem zaw un. Tuhun a kipanin a tawntungin amah in minthanna ngah paisuak ta hen. Hih Lai Siangtho ah Jesu Khrih theihna thu ah ci a, ahi zong a dangte ah Jesu Khrist theihtelna thu ci. Jesu Khrist theihtelna. Tua ahih manin ah i simkhiat kammal om mah bangin Topa in ah Jesu Khrist theihtelna lungsim hong guan ta hen. Thungetna nei ni. A vanglian kong melh kong biak uh Topa Pasian, kal khat tawntung hong kem bek hi loin hong cing hong huai in nangma thu siangthote kikup theih nading hun manpha khat tuni in ah hih a Tulsa aw Zomi ko na tate, nangman tuni in ah, aw nangmah in ah hong ompih na hih man lungdam thu kong ko hi. Topa na thu gen ding a, aw Topa kipanin nangmah thungai dia ka om laitak un, nangmah mah Kha Siangtho in kote lakah hong ompih inla, nangmah thu nangmah hong gen inla, na silapa kam le muk le na tate lungsim kongkhakte honsak in, nangman nangmah deihna bangin ah hunte hong zek ta in. Lungdam ko in Jesu min tawh na khut tawh kong ki-ap uh vanglianpa Pasian aw. Amen. Tuni in ah i kikup ding, i thulu dingin ah thulu Jesu theihtelna ah khangto ni. I thupi dingin ah Jesu theihtelna ah khangto ni cih tua thulu in nei leng ci-in ah tua hong guang hi. Ute naute, tu laitakin ah mi tampite in ah Topa thei hi. Mi tampite in Jesu thei hi. Theihna le telna kibang lo hi. Tua ahih manin ah Israel-te in zong Pasian na nei in, ei Zomite mah bangin Pasian a nei minam hi napi in ah, Jesu a pai ciangin Jesu hihna theitel lo mawk ahih manun ah, nainganzi gawngsong khat gawh in na go mawk uh a, tu lai leuleu in eite in zong ei tapidaw nuntakna sung a tamzaw in Jesu i thei a, a hiang i theitel kei hi. Tua ahih manin tuni in i kitangsapna pen in Jesu theihtelna kisam hi hang. Jesu i theihtel ding thupi hi. Tuni in nang le kei in zong Jesu theitel taktak lo i hih manin Jesu za in, Jesu thei napi in theitel lo hi. I gei a gentehna in mawtaw khat hong pai dingin ah, i pawlpi mawtaw, ka innkuan hong pai ciangun ah, aw hih pen Tulsa ZBCM Zomite mawtaw hi ci ka tel mahmah hi. Ahi hangah kei sungah tuang lo mawk ka hih manin a sungah mi bangzah om, interview khat kibawl leh ong lo pah ding hi. Bang hang hiam cih leh a sungah a om zah tel zo lo hi, ken a pua panin. Tua mah bangin tuni in ah mi tampite in Topa, Topa ci-in ah nakpi takin thu ngen a, i ngah theih lohna a hang bang hiam? Mi tampite in ah Pasian adingin sawm a khat zong pia mah e. Ahi kei zong na semin gospel zong paipai mah ve aw. Ahi hangin ah Jesu ading lamlamin sem kha loin Topa bek suangin, Topa mitsuanin, Topa ading bek sem ahih manin a hun a tun teh Jesu kihel lo ahih manin ah tua in ah lawhsapna in ah nungzuih zel hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in Topa ading kipiakhia mah uh e. Kum 10 sem om, kum 20 sem om, a hun sawtpipi sem zong om. Ahi hangin ah accident mawk uh hi. Bang hang hiam cih leh amau tel lopi a Jesu theihna tawh zui baih lua. Kawlgam om lai-in ah Gideon a phuaihte, ka tupapa Sumdote, Sialangte, pawl honkhat, makpa Thongdo Thang, makpa Nangtate pawl hi a, Sia Thawn a zui luailuai a ko kiang tun teh 150 vei sialpi a bawlna hi ci-in hong suang uh hi. Ahi hangin ka en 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 a, a thugen ka ciangin bangbang ahi zongin ah Sia Sumdote pawl aw, Nangtate, Sialangte pawl aw, i siapa zui baih lua hi uh teh. Piangthaksak phot leng hoih ding hi. A pian khit ciangin na sem zang leng hoih ding hi, ka ci hi. Tua ahih manin ah en lamgei a kiate khaici vawhna thu, khaici vawhpa tangthu i et ciang, lamgei a kiate pen hing pah napi-in amah lei hoih lak hi loin sehnel lak khawng tuk kha mawk a suang lak tua ahih manin a vul kik, ni hong sa zek le vul pah cih mah bangin mi tampite in ah tuni in ah Jesu theitel lopi-in zui mawk a, Jesu theitel lopi-in sawm a khat pia mawk a, Jesu theitel lopi khawng in ah thu ngenngen mawk uh hi. Tua ahih manin Jesu in bang deihsak hiam cih leh, bangbang in na masak pen uh, inn le lo hi masak kei ve aw, nek le dawn hi masak kei ve aw, tua khempeuh hauhna phatna hi masak kei ve aw. A kisam thu khat om hi. Tua in ah Pasian gam le dikna zong masa le uh cin, tua hileh tua na buaipihpihte uh hong pia zaw ding a, na buaipihpihte uh zong a thuapthuam pia thuahthuah zaw ding hi ve aw. A kisam khat om hi maw a ci-in pen, hih pen thusim hi. Kha thusim taktak ahih manin tua thu tampi takin thei lo hi hang. A gam le dikna bang ai tam, a gam bang ai tam, a dikna bang ai tam cin tel lo. Ama ngimna taktak tel lo ahih manin ah, i innsung buai-in, i pawl buai-in ci ahi zongin, ahih kei leh i nasepna ministry buai-in, i nekzonna ci ahi zong buai-in, tampi takte in ah hih thu i tel loh manin ah, tampi takte in ah Jesu deihna kan masa lopi in ah, kikhawm ding ci-in pai mawkin, bang hih dingah pai kikhawm ding hi ziau lel. Bang ngen ding ci leng, ama deih khat ngen dingin, ama deih kia Jesu kiangah ngen dingah pai. Ahih kei leh kikhawm kei leng innkuanpihte in za nuam lo ding cih khawngah pai tampi om mawk hi hang. Tuni in ah hih a i pai pen a thupi pen in ah Jesu kiangah pai ding hi. Kei pen Pasian tawh tuni in ah kimu ding hi cih thei hi leng, inn pan ah i kithawi zia zong hong kibang lo kha ding a, hih a biakinn i tun ciang zong i mai-a ompa thuneihna le a vangliatna thei hi leng, i tut dan i khawl dan zong kibang lo kha ding hi. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah i zuat laitakin a thupi pen a gam le dikna zong masa phot dih ve uh a, khatna a cihcih Jesu in ah. A gam bang hiam cih leh Pasian deihna in hih Jesu Khrist pen Topa le Honpa ci-a mite in a san ding khatna deihna hi. A dikna in ah Jesu gen banga nuntak ding hih thu nih ahi. Tua pen Kha Siangtho in a theihsakte bekin a tel hi. A gam le dikna ci-in ah lot ngah hi hang. Mate lian 6 a neu 33. Ahi hangin tua i a deihna, a zungpi, a bulpi thei lo ahih manin mi tampite in ah a lot a pawng pulot ngah. Ei gei a mawtaw hong pai thei lua, ahi hang a sunga om bang, ahih kei tua mawtaw sungah a gearbox maw, ahih kei leh a katauh maw, ahih kei leh AC khawng koici bang cih tel lo. Theihna bek tawh cing lo in ah tel kul hi ci. Tua ahih manin ah Peter laikhakna ah bang na gen hiam cih leh ute naute, Jesu theihtelna ah na khantoh semsem nadingun ci-in ah tua laikhak pen thupi ahi ve. Jesu theih tawh kicing lo. Khangto ding, theih bek khangto ding. Tuni in ah i pawlpi in Jesu theihtelna tawh i khantoh semsem ding tua hong deih manin, tuni in Jesu in nong theihtel uh hia ZBCM Tulsate? Sia teng in hih kei nong theihtel taktak uh hia? Kei kua ka hia? ZBCM pawlpite in kei nong theihtel uh hia? Ka hihna taktak na thei uh hia? Kua ka hia? Ci-in tuni in hong dong ahi ta ve. Tua ahih manin ah a nungzuite in zong zuizui un ah an pia zel, tui pia zel, a kulna man ah ompih napi in tel taktak sa lua ahih teh dong ahi ve. Mite in ah kei bang hong ci mu uh a hia? Mite in kei kua hi hong ci uh hia? A dot khit teh, tua ahih leh no e leh kuan ka hihna hong gen sin uh. No kei kua hi hong ci? Kamsang khat hong tuat maw? Ahih kei leh khutsiampa tapa, Mary tapa hi ci lel maw? Bang ahia ka hihna taktak gen sin uh a cih teh, a dang teng dak hi hia lel hi. Ahi zongin Kha Siangtho in ah Peter lawng ahih manin, nang pen Pasian Tapa a nungta Jesu Khrist na hi hi ci-in ah dawng liang hi. Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen Pasian Tapa Jesu Khrist hi ci i mite in a theih ding ut ahih manin tel dot hi. Tua ahih manin ah bangbang i gen zongin ah khatna ah Jesu bang ahi a cih tun ah tel hian. Pasian Tapa Jesu Khrist. Khrist cih ciangin thaunilh. Mun khat khat ah Jesu, mun khat khat ah Nazareth mi ci, ahi a Khrist cih ciangin ah Pasian adingah a kinilh, Pasian thaunilh cihna hi. Tua ahih manin ah amah i theih khit teh, amah in ah bang sem dingah hong pai hia? Pasian in ah Johan lian 3 a neu 16 ah Pasian in leitung mi teng it lua mahmah ahih manin a tapa neih khat bekbek a neih, sawm ah khat hi lo, khat ah khat neih, leitung mi teng piakhia hi ci. I vekpi in ah i lot ngah ziaizuai hi. I thei vek hi. Ahi hangah hih in bang hiam? Ama hong paina a bulpi in ah leitung upadi hi leh mawhneite taza suai a, pohmah tata zungten taza suai a, thukhen zum ah puak dingin ah, tua mah banga thong a den ding pai hi lo. Mawhna a nei phingpheng, mawhna a nei lo khat zong om lo, leitung mite mawhna pana suaktasak dinga hong pai, leitung mite honkhia ding hong pai hi. Topa minthanna hi ta hen. Johan a lian 3 a neu 17 hoihtak en en un. Pasian in hih leitungah Jesu hong paisakna pen mawhsakna thugen ding hong pai hi lo a, a mawhsa leitung mite mawh maisak a, a honkhia dinga hong pai ahi hi, ci ngiat hi. Jesu i a tavuan i theihpih kul. Tavuan. Tua khit ciangin ah lopai khuan Jesu in bang ciang sem thei hiam cih zong theih kul ding hi. Tua ahih manin ah aman ah a tavuan ah a nihna ah kei kong paina pen ka Pa in ah a hong sawl khempeuh a sem dinga leitungah kong pai hi. Leitungah kong paina pen ka Pa sawl bangbang a sem dinga hong pai ka hi hi, ci hi. A Pa sawl bangbang sem ding hong pai hi. Hong kuan lamin, van pan hong kuanin, a Pa hong sawlin khamangtang zong ding, mawhneite khempeuh a mawh maisak dingin ah, a hell khung a lut ding khempeuh Pasian kiang tunpih ding. Tua dia missionary dingin ah hong sawl hi a, missionary a pan masa pen Jesu hi a, missionary a khah masa pen Pasian hi. Missionary thu a puan Pasian hi a, missionary a kuan masa, khamangthang zong dia kuan a masa pen Jesu hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in tua a nihna thei ta hi. A thumna ah, tua ahih leh amah a Pa sawlna khempeuh thumang takin ah hong pai in ah, thumang takin na hong sep khit teh ka sep ding khempeuh ka zo hi ci-in ah, singlamteh tungah a sih ding nangawn, Isai 53 a neu 6 a, amah hong pai ma BC 750 lai-a Good Friday amah a bawl khin ahi ve. Tua lai-a thukhensat, thupasna pen aman a zawh khit teh, Pa aw, ka sep ding khempeuh ka zo khin hi. Gen dinga nong gen khempeuh, nong sawl khempeuh ka gen khin hi. Sep dinga tavuan nang khempeuh ka zo khin hi, ci-in ah aman a hu sangin ah Pasian kiangah a nuntakna ap hi. Tua ciangin ah si-in a gensa mah bang tun kei ka si ta ding hi, a cih man. Tua khit teh ni thum teh kong thokik ding hi, a cih bangin ah ni thum teng thokikin, tua khit ciangin a nungzuipite tawh vana kah ma-in ah meeting bawl hi. A sivui bawl in ah, limtakin ngai un ka nungzuite aw, kei ka Pa kiangah pai ta ding ka hi. Note a hong ompih dingin tagah banga om lo ding uh teh, khua tak ka tun ciangin note na khempeuh hong makaih ding, na theih lote hong theisak dingin, kei tawh i om lai-ah ka gen khempeuhte nangawn, na tel lohte nangawn hong telsak kik dingin, na sia ding uh hong makaih ding Kha Siangtho keiman kong sawl ding hi, ci-in ah Jesu in a Kha Siangtho nungzuipite kiangah sawl dingin kamciamin, tua mah bangin ah Pentecost ni-ah hong sawl takpi hi. Tua khit teh tun limtak ngaihsun un. Tu-in ah thu hoihtakin na ngai un, ci hi. Kei pen ka Pa in ah vantungah, leitungah, leitung thu, vantung thu, thuneihna khempeuh keima tungah hong ap khin kiuhkeuh hi. Mate 28 a neu 18 ah ci hi. Mate 28 a neu 18. Leitung hi ta leh, vantung hi leh, thuneihna khempeuh, thu khempeuh kei khut sungah aana, kei khut sungah om ta hi. Tua ahih manin ah ka min tawh thu nong ngen kei uh a, tu-in ah ka min tawh ngen un. Nong nget uh leh ka Pa'n pia ding hi, ci lo hi. Kong pia ding hi. Ka min tawh nget uh hong pia ding hi, ci. Tua ahih manin ute naute, Jesu hihna i theih kei leh, nidangah Israel-te'n ei sangin thei zaw kisa uh hi. Sawm ah khat man lua kisan, leng maselte nangawn tungah sawm ah khat uh a. Nipi ni-in Sabbath, nipi tang mawk hi lo, Sabbath ni-in ah mei nangawn a khusak vet lo a, Pasian mai zong ahi hang. Pasian gam ahi amau Jesu thei lo mawk uh hi. Lettama nam khat peuh tapa, Joseph tapa, a pa lettama tapa hi peuh na ci lel mawk uh hi. A nu Mari hi, a sanggamte Johan te, Andrew te peuh ci mawkmawk uh hi. Tua ahih manin ah, tuni-in ah en i theih tel kul ding hi. Israel-te bang lo dia, ZBCM Tulsa ten Jesu thei tel a, Jesu thuneihna thei dia, a tavuan thei a, a lopai khuan bang ciang hiam cih i theih kei mawk leh, i hun pammaih ka sa mahmah hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah leitung ahi zong, vantung ahi zong, thuneihna khempeuh ka Pa'n ka khut sungah hong koih khin hi. Tua ahih manin ah ka min tawh thu nong nget leh kong pia ding hi, ci kei uh hi. Tua ahih manin na thungetna a kidawn kei leh, Khatvei na siauh lu nen pha lecin. Johan lian 12, neu 13, 14 a te zong, 13 ah, Tapa hanga Pasian min a than nadingin ka min tawh thu nong ngen ding uh hi. 14na, ka min tawh thu nong ngen leh kong pia ding hi. Mate 28:18 ah, thuneihna khempeuh ka Pan kei tung pia ta a, tua ahih manin ah ka min tawh thu nong pia ning e. A Pa dong nawn lopi. A kuan lamin bel a Pa tungah phalna a nget hang, hong kahtoh ciang man a Pa in a tavuan a luai khit ciangin ah, aman pau a sawt ai ve. Thuneihna khempeuh ka tungah om khin. Ka min tawh nong ngetna uh leh hong pia ning. Tua ahih manin ah, tu-in ah mi khempeuh i thungetna lawhcing lehang, kua a lungkham om ding? Thungetna a lawhcing ding thungetna thupi hi. Tua nadingin ah Jesu hihna theihtel kul hi. Ute naute, denai Lai Siangtho simna, mi khat peuhmah Jesu Khrist hong kipawl teh ngeina lui bei, ngeina lui mai, ngeina thak nuntakna thak tawh nungta pah hi ci. Tua ahih manin ah, tuni-in ah siapa gen zel mah bangin, hih a awngawng pa zong a ngeina lui in Pasian thei e, ka pu in ah alsi hi, ka pa alsi a vui ung e. Upa zong kilai e, ahi hangin ah, Jesu ka theih taktak teh ka ngeina lui teng, teep le muamte, nek le dawnte nusia, ka zi hang, ka ta hang taisan. Jesu in kei nong it leh keima septe na zom aw, ci mawk ahih manin, pilh le hai tawh kisai kei e, Jesu ken nang it ing, nang tang kei zong ka hih theihna tanin na kalsuan ve ning e. Nang a ding ka hih theih dan ken na na sem ning, tua hi leh nang kei inn sung vaihawm pah lian aw ci-in ah, kum 2000 zingsang nai 8 in ah khentat in ah, khentatna tawh ka kalsuan hi. Topa nasepna bel bangteng hileh, 1998 pan ka pat hi. Tua hi-in ah bangteng hileh, tuni-in ah khentatna kisam hi. Peter in ah ngabengpa hi, gunkuang tawh ngabeng in ah, Galilee tui, Galilee dilpi khempeuh man a neu le ma a nek zonna hi, naktel lua hi, ngasa omna zong thei hi, a lawm a gualte tawh nuamtak nga beng ziahzen, man ziahzen ah, tua tawh a nek zonna pen Jesu tawh hong kitheih taktak teh a gunkuang le a nek zonna, na sum ei. A nek zonna a lenbu nusia lian in ah Jesu zui pah vingveng lel hi. Peter in ah a tua cih mah bangin Paul in zong Jesu hong theihtel taktak teh aw, Jesu nungzuite a thatpa, a manpa thong a kiziahziah, amah Pasian um lua kisa a, Jesu nungzui teng pen Pasian min daisak ding hi ci-a Paul nak heh lua mahmah ahih manin ah, Judate thukham khempeuh le ngeina khempeuh gum nuam le theitel lua ahih manin, hih Pasian min daisak ding hi, hih pa Nazareth tangvalpa ci lelin ahi a. Ahi hangin Jesu hong theihtel taktak teh a gal teng khempeuh a pawl suakin, a pawl teng khempeuh tawh kigal in ah, a nuntakna laih in ah, tua bangin ah Paul in a nuntakna zang hi. Tuni-in ah nang Jesu na theihtel taktak le aw, kisawlsawl kul kei, kikaihkaih kul kei, na hihna in ah hong lakkhia ding hi lai li. Na ngeina lui a sih kei leh Jesu a theitel nai lo hi teh. Na ngeina lui a sih kei leh Jesu a thei nai lo hi teh. Na ngeina lui a sihna in ah mawk si lo in ah, ngeina thak na neih man a ngeina lui si hi a, ngeina lui a sih manin ngeina thak nei cincin a, Jesu theitelte in ah Paul in ah bang gen hiam? Ute naute, limtak ngai dih un. Ken Jesu etteh in ah ka nungta hi ci hi. Halleluiah. Jesu etteh na nungta hiam? Jesu in bang sem a, nang bang na sem hiam? Tuni-in ah Jesu nuntakna i etteh kei leh i poimawhna taktak pen aw, i tangsapna taktak aw, Jesu neih ahi ve. Koikoi a sia na sem zongin Jesu na neih kei leh mawk na ding. Koikoi a na na semin, koikoi ulian na suakin, miau tat hi na hang, Jesu na neih kei leh zero. Hong bei thotho ding. Na maban ding thotho ding. Jesu na neih nak leh tua Jesu na khempeuh, te na khempeuh ahih manin, lungnopna nang pungvuh ding a, mavanna nang pungvuh ding a, hauhna, minthannate, khansaunate na hong pungvuh ding hi. Tua theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh, ute naute, Jesu i theih ding khatna hi. A nihna ah Jesu kiangah pai pongmawk hi lo, muanna tawh pai ding. Nihna ah muanna tawh pai kia hi lo, itna tawh amah beel ding hi ci. Late 91, tang 14na bang gen hiam cih leh, itna tawh aman kei hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a, halleluiah. Amah in ka min Jesu thei ahih manin keimah in ah munsanna ka koih ding hi, halleluiah. Jesu na theih manin Tulsa hitak leitung buppite, kumpite kumpi lak pana gam lian pen, Tulsa laka, USA laka biakinn hoih pena hi a nomna pen, a sang pen hong koih tua Jesu min na theihna hang. Bek tham lo in ah haksatna na tuah leh kong ompih ding a, na nuntakna mahmah nuntaksa tawh hong lungkim kua pen itna tawh na bel i thaman hi. Tuni in itna tawh Jesu beel a pai maw? Ahih kei leh itna tawh hi lo a Pasian kiang pai pong na hiam? Na nuntakna na lungkim tak hiam? Nuntak sau tawh lungkimsak ni ci ahih manin, sauveipi tak nungta pong mawk a, ahi hang na lungzuanna, na khuangaihna a om mawk leh bel Jesu itna tawh zuan nai lo hi mai thei ding hi. Zan lam khat in ah Sia Michael i cih hia pang pai in ah ka inn uah thu ngen a, ka pi uh a ding thu ngetsak hi. Topa Pasian aw, hih sianu a sih mateng na damsak in a cih lianteh ka pi un. A sih mateng damsak a ci a, ci a. Ngaisiam pha lo maw a tunga. A ngaihsut teh i sih ni dongin dam in ah, Sia Do Thang, Sia Do Kham bang a sih mateng dam in ah, a nat za lo a si hi ven maw. A sih ma dam lo tam lo mahmah ngei. Sia Michael thunget pen ka pi in nung phawk. Hi mah zan lam a nat teh a si nai lo na na ngei teh i sih dong na kei lele ciang phawk panpan ahi. Thupi ahi. Tua ahih man nuntak sau tawh ka lungkimsak ding hi. Nua lunghimawh ken. Topa Pasian hih sianu na thei hi, om lian thei, a nat thei hi ta leh a sih mateng damsak in a ci lian leh aman sang a taktakin tua hi bilbel a, Sia Michael thupi pia tun kei zongin thupi sasan ka hi. Tua in ah nuntak i lungkim nading a cinana khawng lungkim thei lo in, leiba khawng nisim a hong kisiksik khawng i lung a kim thei ding hi lopi. Hau phial mah ta leng zong i zi peuh i gei a lum nuam kei mawk hen la hi leh kilungkim taktak khol lo ding. I zi khawng gei a hong bok diu leu a kilungkim dan hi. Ulian khawng zong bang mei hang hi a, na zi zong aw Pasian in hong huh kei lo. Bumu kampum zong Pasian huhna tawh a zi tun to loin hong huh in ci-a Sia Thang Za Pau in sawl a nitak khat va giak in siate nih tawh ka va gengen uh cianga a kiangah a tun zo a tua lungkim lua ahih man sia ka lupna tuzan ngawn hi, hih lupna lut peuhpeuh gat nai nga sia tung pah lianlian ci. Bumu kampum, bumu i ta zian nui a zi tungah maw Pasian huh kei leh a lupna a nuai khana a zi lum amah tung khan hih kikal zong i zite ut kei leh va mawk puak thei hi lo. Tun zo lopi. Bumu hi, ta zian mu hi. Na zi khawng ka leisa na cih bial gaga leh Topa na hek zia vel la, tawlkhat lehngat tawh ci bek le zong zan kal khat bek zong lehngat sat le zong na lungnuam lo kisa lehngat ding na hi a, ihmu het lo a khua vak mai ding na hi. Tua hi mawkin tuni-in ah i kisap pen Topa hi. Tua ahih manin Jesu thupi hi, ute naute. Tua ahih manin tuni-in ah kong neihsakin bang gen hiam cih leh Topa ci mah ni, ahi hang Topa in ah a tapa Jesu pen Pasian minthan nadinga Pasian min a thu ngen zong ngen ding ci-in ah Jesu in hong kal a. Tua mah bang piak ding teh a thu in a pa a zahtakna tawh Topa i cih hang a taktak a pia ding pen Jesu hi cih i theih ding thupi hi. I pawlpi hong behlap ding pen Jesu hi bek a, Topa i cih pen India bangin tuat leng Pasian tamada hi a, a vuanzi choh ana, a choh a sia kai pen vuanzi choh pen Jesu hi mawk hi. Tamada pa tantan kul lo a, vuanzi a phoite tawh vuanzi choh in ah hih a khentat uh mah bangin ken kong pia ding a ci lian Jesu hi. Tua pen a pa sep ding a tavuan a zawh khit teh a pan ama tunga lungdamna, award, thuneihna, authority, power ama tunga a full a a piak Jesu tel lo ahih manin i lungkham leng Topa, Topa cici Jesu lamlam phawk kha lo. Beh hianga kom lai in ka mahazawn pa uh a thei zong om ding hi uh teh, Zo sung pan a hau mahmah Mangtom. Suannote khawng zong thei mai thei, siapa thei, Zote sungah mawtaw bang, sumbu pian hi. Tua pa leuleu bel Minam veivang lak. Lungdam bawl kum thak khawng ka bawl uh ciangin amau Zo kipawlna in, Zote nam nih om in, ZCC, Zomi Christian Church, amah tua inntek upa lama lai ta mahmah. A lawmte Zo hon khat vevete, MGP, Manipur gam Police Battalion ci-in ah kidem in ah. Pa Mangtom, zingmawng in ah i lungdam bawlna a tawp dih ta. Thaisiang ah MGP ten bawng khat go dih a ci ve leh, a ci laman. Hi maw, MGP te a bawl leh, bawl tho dih a, kei mi nen ah, ei. Na mu zo leh sial zong, na mu kei uh leh bawng zong. Hi lian leh. Ahi hang a, aman a ZCC buaipih in. Pa Mangtom khu a Pasian le a Jesu lam nam phawk si ve. Zomi bel sihpih liu lo dih a sam ve ci maw. Ei zong i Zomi ZBCM hih bek i buaipih maw leh Mangtom sun kha ding. Hih kawm in ah Jesu pen i sihpih ding tua thupi sa hi. Pawlkhatte a pawlpi, a pawlpi min khawng sihpih sawm mawk in ah. Tua ahih manin ah ka sungpa bang a pawlpi a sihpih sawm, a pawlpi min Catholic sihpih sawm ahih ciang a, nang a gang aw, na khasiat na kha pathang, nang le Martin Luther pen Catholic sungah a sang pen bangci dia, Christmas hanthotna cih tanluan silnin a dongah hong kihih khei khat hong kinilh. Siate nangawn a kinilh lo laka Bishop India te mangpa Bethany le Mandalay ah U Ba Khen hong nilh bilbel mah ve a ci kha la pawlpi sia kha lian lo hang a. Tua hi in kha second vantung gam i lut teh, si le si bel lo si ni teh, tawhtang ko tawi ding, hong hon lo ding. Hong hon sawm het lo. A tawhtang ko hon lo in lut thei kei ni teh, tawhtang alsi ka phung hi pan tawi ding, nang na Martin Luther pen mi hon hong hon lo ding. Hon vetvet lo ding ka ci hong tangkawk suk ei. Amah a ci taktak a ciamui lo a heh lua. Alsi lo a vantung a lutna ding alsi ten tawhtang kem ahih ciang a ei pawl hon lo ding a khentat a tua si up mawk ahi a. A Jesu um lo in a alsi si up mawk lai zang ahi ve. Tua ahih manin ah kei in ka dawnna bel heh kei hang ei, tua bel nong itna hi thei lua ing. Ahi zongin maw, limtak na ngai aw. Tua nang omna lamah kei, no alsite tutna lamah kei hong paito lo dingin, kei paina lamah no om lo ding, ei kimu lo hi lel ding ka cih leh a gen ding thei nawn lo. A heh nuam lua in a heh, a heh nop hang a kei paina lamah no na tu lo dingin, tua mah bang a, no tutna lamah kei hong pai lo ding ka cih leh a cih dan thei lo. Tua mah bangin tu-in ah Jesu phawk kha lo. I cidam nadingin Jesu kisam hi. I hau nadingin zong Jesu kisam hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah Jesu, Peter in ah Jesu a tel teh a nek zonna le a nuntak zonna, a gunkuang le a bu a nusiat mah bangin, Paul in a galte tawh kipawl in, a pawlte nusia in a galte tawh pawl a, a galte a pawl suak a, a pawlte a gal a suah mah bangin, tuni in ah limtakin ah i ngaihsut ding nih. A nihna tua mah bangin ah mipi lak panin ah haksatna a neite in Jesu a tel taktakte thu tawmkhat ka kikum nuam hi. Zekhe pen duhawppa huaihampa hi. Amah a khawn ut si hi. Tax officer hi. Hau lua mahmah, mi khempeuh duhawppa huaihampa ci-in ah a pension ciangin kimudah lua hi, mi lak nangawn ah om ngam lo a, mite in pampaih nawlkhi in ah nopna dahna zong mi lak nangawn ah a tawpna ah a thuneihna a beisia om thei lo hi. Ahi hang Zekhe in Jesu thu hong zak teh Jesu in ah mi khempeuh a dingin hong pai in, mi khempeuh it hi, ama kiangah zuan peuhmah a lunggulhna bang tawh dawntuah hi ci hong zak ciangin ah mite lakah pai leng zong kei mi bang hi lo, ka dung ka vai zong mi cia sa cia pha hi lo cih kitel in ah singdawn ah kahto in Jesu a pai loh theih lohna mun lampi tungah sing ka thuam ah pai in ah Jesu nak lunggulh lua mahmah ahih manin Jesu tawh muh loh phamawh dingin mite tungah a kibang, mi tawh kibang lo deuh in Jesu mu nuamin a na pan teh Jesu in ah ama hoih lohna lamlam en nawn lo in ah Jesu a lunggulhna in ah Jesu phawksak ahih manin tua singphung a tun teh a nungah mi tampite buaipih loin Zekhe hong tuaksak aw, tuni-in nang inn ah kong tung ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A lunggulhte kiangah Jesu tung hi. Tua mah bangin ah aman a lunggulhna mah bangin a inn uh a tunga hotkhiatna a innkuan in a gupna a pia hi ci hi. Topa minthanna hi ta hen. Tuni-in Jesu a lunggulhte dawntuah hi. Tua mah bangin ah mite pampai nawlkhim tuna mah a zong eite lak a om a kimullip mahmah numei kizuaknu in ah Jesu pawlpi upapa an ne dingin a sap lai un ah pawlpi upapa in va pai hi. Jesu mai a tunte aman a suan ding dang om lo in ah bawhphei in ah Jesu khe, a khe langkhat ah kawisip in ah a hihna khempeuh Jesu mai-ah sungkhia hi. A khitui naptui tawh ama a hihna pen a suan ding Jesu mai-ah a ken ding om lo hi. Mimawh ka hi cih mai ding lo ngal thudam nawn lo hi. Lungsim kitam dan in ah Jesu khe lencipin nakpi in kapin Jesu khempeuh a khitui in a kawt khit teh a sam phelkhia in tua khit ciangin Jesu khe sawp siang hi. Jesu khe a khitui tawh sawpin, Jesu khe a sam tawh mainul tawh ama sam phelkhia in ah tua tawh nawtin, tua khit ciangin a zaw lai ding a neih a manpha mahmah a sathau namtui, a namtui mahmah tampi tak a man a neih gil pen Jesu namtui nadingin khenkham in ah Jesu hong buak hi. Halleluiah. Tuni in ah Jesu namtui nadingin na talent nang na pia hiam? Hih numeinu in ah hun khat lai-in mite pampai kizuaknu hi mah taleh ama namtui nadingin a zaw lai dingah a neih mihaute, mipilte, mi melhoihte in a lupna khan namtui a theh a, ama namtui a kibuak a, mite suaisong theih nading a zat a sathau manpha mahmah Jesu adingin Jesu lu tungah hong khenkham hi. Tua ciangin ah innteekpa in hih siapa pen Pasian mizat hileh bang dia hih numei kizuak khat tawh holim ni lo hiam ci-in ah a lungsimah a gingkhia hi lo hi, ngaihsun hi. Jesu in zapa ahi thei hi. Innteekpa hong paisin. Thu khat kong dong nuam. Mihau khat in ah mi nih leiba dingin ah pia hi, leitawi pia hi. A nih uh a loh zo peuhmah lo ahih manin sum neipa in ah tua tegel a mawhna, a sum maisak hi. Tua hileh hih sum hau, sum a tam bapa le a tawm a bapa kua a lungdamna a lian zaw deuh aw a cih teh, Jesu in bang gen? Amah in, mihaupa in, i pawlpi upapa in, aw, tua maw, a bat uh sazian lakah a tam a ba penpa i a lungdamna lian zaw ding hi ci. Hi hi, dik hi, na gen dik e. Hih a kong tun zawh nai khat bang a val ta ve le. Ka khesil nadingin nang tui nong lui nai kei a, a nul nadingin zong mainul nong pia sam kei ve le. Hih nu hong pai in tak khatin ka khe a khitui tawh a sil a, a mainu, a khe nul nadingin a sam a kaikhia, a manpha pen paak namtuisa namzaw sathau manpha tawh ka luzangah hong buak hi. Hih nu mawhna kimaisak hi ci ziau hi. Halleluiah. Halleluiah. Kizuaknu min a hoihna kigen a, pawlpi upapa pen a hoihna kigen het lo hi. Tuni-in ah i poimawhna pen Jesu hi. Jesu khe i silsak hiam? I khitui Jesu khesil nadingin ah bangzah i piakhia ta hiam? Jesu khesil nadingin ah a manpha mahmah a khitui a silkhiat banah Jesu ading a manpha mahmah puan ahi lo, ama sam ngiat tawh bangzah vei i nulkhia ta hiam? A manpha pah i neih gil i lamgil pen Jesu adingin bangzah vei i lawnkhia hiam? Na neih hi loin na neih manpha pen Jesu ading, Jesu namtui nading ahih nak leh ci-in hih nu kizuaknu in ah sungkhia mawk hi. Jesu namtui nadingin na mawtaw bangzah vei na zang hiam? Jesu namtui nadingin na pilna, na pau theihna bangzah vei na zang hiam? Jesu namtui nading ahih nak leh na hun bangzah nang na khenkhia hiam? Hih numeinu a namtui a manpha penpen ama hihnate ading, a geelnate ading om nawn lo ding hi. Satkhamin a luzangah pia mawk ahih manin Jesu namtui nadingin hih kizuaknu in ah pia hi. Topa in ah tu-in ah nang lungsimah tuni-in kisamsai ding hi. Tua ahih manin ah Lazarus tanu kum 12 nu a si a pai ziahziah, si pai, si luang natna a khawl thei lo natna. Tulai bang hileh tui cancer kici lian ding hi. Tua nu a pa mihau hi. Zato hoih pen teng a pai zo uh. Zatui hoih pen teng lei zo uh. Himah taleh a dam theih lohte Jesu thu a zak ciangin mite kawmkalah nungzuipite a lompi a Jesu a nui zeizaite lakah cimawhin pangpa in himah taleh Jesu mitsuanin tua Jesu in kei hong damsak ding hi vaw, kei case pen, kei zawga pen hih Jesu bek hi vaw, kei dam nading ci ahih manin mite kawmkalah lau kawm li kawm ling deldel inah mai neutak le mai khingtakin pai-in tua Jesu bek hi aw zaza cin pai inah Jesu puanmong tep bekbek ka lawnkhak ding. Tuni-a kei dam nadingin hih Jesu na khat le kei na khat a kisukhak ding ci-inah tua ngaihsutna tawh inah Jesu mai zuat manin tua numeinu in Jesu puanmong tep a lawnkhak phetin a damna, a natna a sikhawl inah damna ngah hi. Halleluiah. Halleluiah. Numeinu a ding zatui hi kei ve aw. Kum 12 tawntung a ngak Jesu pai dinga Jesu puanmong tep a lawn nadingin hih numeinu a ding kum 12 kul hi. Tuni ute naute, tua mah banginah a neu limah mittawpa Bartimai mitvak nadinginah Jesu bek kul hi. Bartimai zong ni khat ni cianginah a mittaw ahih manin lam pai thei lo. Lam pai thei lo ahih maninah khutdawh ngena a nu a pa zong cimtakin a neu a pa a vak toh pen amah le mah inah a phattuam zawh leh cin ciangkhut khat le sumdawh nading kuang khat tawh lam gei-ah koih zel uh a, tua ah mi paite kiangah nong hehpihna mu khat mat khat cinah tua bangin amah mi huhsa a zak ciang a man mu lua ahih manin tua in Bartimai in mite huhna bek tawh nungta in mite khutdawh ngena a kipia zah bek tawh nungta in tua mute innkuanpihte in tua a sum le mi tuah zel in zingsang ciangin mi tampipi omna penpen, mi tampi nawk theih nading mun penah tua Bartimai va koih una nitak cianginah a sum le mi va teng zel uh hi. Ahi zonginah ni khat ni cianginah hih pa inah bang thu za mawk hiam cihleh hih Jesu inah mittaw zong damsak thei hi. Khelbai zong lam paisak thei a, diangsak thei hi. Cinate zong damsak hi cih thu zak teh, e, hi ahi e, ka zonzon hi ahi. Kei poimawhna hi ahi ve. Ka tangsamna hi ahi ve. Hih Jesu ahi ve. Tua Jesu lamah kei ngan ing ei cin Jesu lam ngai in. Bang hun teh Jesu hong pai dia aw cinah nakpi inah Jesu lam lunggulh hi. Thu dang la dang khempeuh man phiat hi. A ciangkhut ngaihsun nawn lo hi. A sumdawhna kuang ngaihsun nawn lo hi. Bangteng hileh maizum ding ngaihsun nawn lo hi. Jesu peuhmah tunin ka muh mateng cinah Jesu huging zak cianginah hong pai ciangin tua pen bang tua huging bang hiam cihteh Jesu hong pai a mihonte a zui hi cihteh David tapa aw kei hong hehpih in. David tapa aw kei hong hehpih in cinah nakpi inah Bartimai mittawpa hong kiko hi. Jesu hong pai hi. Bang hihsak leng ut na hiam? Bang a hiam kong hihsak ding a cihteh Topa nang ka mitkhua mu lo hi. Tua ahih manin nang nong damsak nop leng damsak ding hi teh ci. Mi khat peuh inah sumbu khat ah mi vakpih ciangin zong, miau khat ahi zongin, pa khat ahi zongin, nu khat i tate kiangah na deih pen gen o i cih nak leh i leisak zawh loh ding peuhmah kigen loin leisak zo ding i hih maninah a kici ngam hi. Tua mah bang Jesu inah ama tangsapna, ama zawga, ama case pen hih vengsak lo ding ahih manin bang ahia kong hih dingah na poimawhna cinah donginah tua zui inah a mit lawnsak damsak hi. Tunin tua mah bangin miphak sawmte zong mihing lam panin mihing lawkah mihing nuntakna amaute lawhsam uh hi. Mihing kipawlna om thei lo hi. Khuapua gampalakah mihing le amaute amau tunga natnate leng le mi lawh ding ci ahih manin a pua paisak uh hi. Kituam koih hi. An piapan zong amaute tawh muhkhuan om lo. Amau zong an pian zong an muhkhuan om loin amaute nek ding vok an kuang bang khatah a nek ding uh an va kisunin a hun a tun cianga amau na zuan na ne. Ni khat ni cianginah Jesu Jeriko khua gei-ah pai teh huging za ahih manin amau zong si le si dam le dam cin nakpin diangkhia phei unah Jesu si le si dam le dam Jesu tawh kimu ding, Jesu kiang zuan ding, tua Jesu ei a dingin hong pai hi cinah, aw David tapa aw, kote hong hehpih in. David tapa aw, kote a lawsam ka hong hehpih in. David tapa aw, kote hong hehpih in cin nakpi awt cianginah Jesu in ah tua ahih leh maw, pai unla Jerusalem a siampipa kiangah va kilak uh ci ziau in. Pai amau zong thumang tak pai cianga lamkalah damin siampipa tungtawnah Judah thukham ngeina, hih pa tungah, hih nu tungah natna om lo hi, ci-in ah siampipa letmat kul ahih manin tua gen lo san siampipa kiang tun teh, siampipa kiangah cidamsa tung mawk ahih manun tua teng letmat pia in ah a ciah kik ciangin miphak omna panin cidam omna tung in ah, tua manin ah Jesu in ah a poimawh miphak ahih manin a kisam siavuan letmat, a kisam siampipa letmat la dingin Jerusalem sawl in ah a damsa in ah, a na panin ah pusuakin a damsa in a kemkhel in a inn a lo ah a khua tui ah ciah uh hi. Miphak sawmte tungah tua bangin ah Pasian in ama mai a zongte tungah tua hi. Tua ahih manin tu laitakin a ute naute i theih dingin eite a dih tangsapna pen Jesu hi cih i phawk ding hi. Ei Tulsa pawlpi tangsapna pen Jesu hi. Jesu tawh kisukkhak ding thupi, Jesu tawh kimaituahkhak ding, Jesu inn ah lenglakkhak ding, Jesu inn ah tun ding bek thupi a, i poimawhna khempeuh pen an zong hi masa kei ve aw. Thuneihna zong hi masa kei ve aw, i poimawhna. Sum le pai zong hi masa kei. Tua in Jesu tawh kimu peuh leng aman ah hong pia thuah ding ci hi. Hih hi ute naute, Jesu tawh a kimu a, Jesu a kimute ama nuntakna a khek a, ama nuntakna ama siangtho mah bang, a siangtho mah bangin Jesu in ah ama omna, ama omna puah pai hi. Jesu in ama omna puah pai hi. Jesu na sungah nungta hiam? Jesu a nungta hi, kei sungah Jesu nungta hi ci-in la phuak pan a phuah mah bangin na sungah Jesu nungta taktak ta na hi cih na phawk hiam? Jesu na sungah nuntak nak leh Jesu in ama omna puah hi. Tua a awngawngpa zong Jesu in puah hi. Hun khat lai-in ah zu le sa tawh kidiah lai-in leitung thu ah zong kei khawm a dingin lian mah e. Cikha uh khuasak hi hi e. Osu cikha tawh a kikhen ma Sia Kap Mangte a lam le ko a lam a kikhen man kei mah hi ing osu khat ah. Ahi hang hauhna ah zong kiphat nai kei. Khuano a dingin an bung 1200 pa tunglam a kinei den hi. An khing kikham mahmah. Lungnopna maw om tuan kei. Liatna hang om tuan kei. Meeting ka bawl tungsiah nuaisiah a buai mahmah. Ahi hang Jesu lamlam thei lo ahih manin meeting a man ciangin lawmte nuai-ate sawlin zu ne-in a mi tawh bang tawh puan hoih pipi sial hangin si pawlikin sun vang teptap lei ding ah tua bang tawh kizanak lel hi. Jesu om lo ahih manin. Ahi hangin ah hun khatte Topan phasak teh lengkhia in ah India gam ka tun teh guaktang in ah om in ah Jesu ka muh teh Jesu in khuadam a inn hoih pen, lo hoih pen, thuneihna a lian pen a kom sang India gam khuapi ah kum nih ama thu le la gen dingin sum tha lo hi lo. Malaysia kum nih ama pawlpi kem dingin bek tham lo in ah Kawlgam ah zong Kawlpi ah Zangkong hi lel in tua osu khat ah ka sep lai-in ka puan ka nik tua bang om kenteh. Singtang hausapa a dingin ah. Ahi hangin ah Pasian gam ah ka om ma-in ah ka pianna khuadam le phaipi le Zangkong a sang pen hi. Pasian mi na om ciangin Pasian in India te khuapi Delhi ah nisuahna in tawh Old Delhi lam ah kha guk, New Delhi ah kha sagih, Kawlpi ah kum guk, kum sagih, Zangkong ah kum nih, Malaysia kum nih cih bang kum nih lalang. Tuna hiah a sang pen gam ah hong puak tua pen kei hang hi lo. Jesu min ka thei hang hi. Tua ahih manin tuni-in ah ute naute i ngaihsut khop ding khat om hi. Tua ahih man tuni-in masuan maban mang na hiam? Tuni a hiah na paina hang bang hiam? Dam lo a dam nuam na hih leh tuni-in ah na lungsim khentat inla Jesu kiangah zuan ki-ap ding hi hang. Masuan maban a bing kha hiam? A bin leh Jesu kiangah kalkhat suanin ki-apna nei ding hi hang. Tua ahih manin ah nasep silbawlna nei kei kha hiam? Tua Jesu in ah nang tangtavual la nuam hi. Johan a lian 1 neu 1na ah a kipat ciat thu om a, thu in Pasian hi a, a kipiangsak khempeuh hih thu tawh kipiangsak hi a, nuntakna a nei khempeuh zong hih thu mah tawh kihingsak hi a cihcih pen Johan in Jesu thu a teci panna hi. A min Jesu a khial loh hang, amau mipil le thu ton hong ta ahih manin Israel-te, tua ahih manin Johan in thu ton a panin hih Jesu pen tu laitak hih thu eite lakah om hi. Tua thu hanga, tua lungdamna khuavak thu tangko dingin Johan kici kei hong mapaisak hi a, tua pen kei khuavak ka hi kei a, khuavak taktak hi, note lakah om, tua khuavak hi, teci pang dia kei ka pai hi ci-in ah Johan in Jesu hihna teltakin Pasian hi. Leitung pian tungin Pasian le Jesu piangkhawm pah a, a vaihawmna khempeuh ah Jesu le Pasian hawm hi. Mihing pianna dia kikup un zong Jesu kihel dia hi ve. Mi bangci dan a bawl ding hi a, a dangte piang hen piang ci ziauziau, mihing thu a tunte bangci dan bawl ding, eima lim, eima melsun a cihteh, tua bang bawl ding cihteh, Jesu in ah eima mah melsun ah hong piang. Jesu Pasian, ei mahmah. Tua khit teh Pasian min ka min thei a cih teh Jesu. Tua ahih manin ah eima lim le eima mel banga hong bawl mah bang, amah zong eima lim eima mel sun in ah hong kihel in i lakah om a, ama min ahi, Pasian min ahi, Jesu min ah i nget peuhmah hong pia hi mawk hi. Tua ahih manin na dam nadingin ah tuni in ah Jesu zuan in. Na dam nadingin ah Jesu kiangah thu ngen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, Suanno in ah la a sunga suak bangbang hong sa in, amah ahi zongin, a phuaih tawh ahi zongin, amah hih dandan mipi ci ahi zongin, tua amah tung panin ah la khat i sasak ding a, tua sungin ah ka si ka hi zongin khentatna neih kul hi. Jesu a dingin ah ka nuntakna kalsuan ning ei. Jesu ka muh mateng aw, sipainu mah bangin Jesu tawh ka kimuh kul ei. Mittawpa mah bangin Jesu ka muh ei. Topa, ka kha mit hong honsak aw. Topa, tua ka zawk a hong damsak aw. Topa, tuni-in ka vai nangman tavuan la aw ci-a khentatna a nei nuam tengin ah, Suanno i te lasak sungin kikaikhawm, tua ciangin ah thungetna nei ding hi hang. Thungetna nei ding hang a, i vekpi in ki-ap dingin, tua khit teh ken a hialna hong bawlsak in, tua khit ciangin ah hun teng Sia Men Khup tawh ap kik ding hi hang. Tua hi in ah, Suan Gul Paul te. Tua ahih manin ah ute naute, na lungsim khentat in, khentatna thupi hi. Peter in ah a len khentat hi. Nusia hi. A gunkuang nusia hi. Paul in a galte pawl in nei in ah, a pawlte gal in nei hi. Tuni na nuntakna a kilaih taktak theih nai kei a, Korin nihna lian 5 neu 17 bang na nuntak theih nai kei leh, a kisamna na nusiat loh khat om hi mai thei. Tua ahih manin ah thungetna nei ding hi hang. Mit khua mu lo, mittawpi lam na pai, na pai deuh leh, sihna kuam thuk sung na kiat ding lauhuai sa. Tua kuam thuk sung na kiat ma, na min mahmah Doctor Jesu lawngsak in. Tua hileh na mit hong kihong ding a, lam-an na zui ding hi. Pulpit zah pan mittaw khel vai beng om hi. Leitung pilna tawh na bawl hang dam ken ciang, Bethsaida tui hong kilawng nawn lo ding a, na natna mun telin Jesu lawngsak in. Kha Siangtho va bang lenna leitung mitin mu bal lo. Pasian pilna leitung pilna'n ban zo lo. Ngaihsutna tawh na puk man na khuak mahmah Doctor Jesu lawngsak in. Tua hileh na lungtang kihong ding a, thuman na tel ding hi. Pulpit zah pan mittaw khel vai beng Pasian, Messiah tui hong kilawm nawn lo ding a, na natna mun telin Jesu lawngsak in. Kha Siangtho huhna meivak a tan lai na mitsak in. Khelbaipi in vangam ah na tun sawm ken. Tuang lam bang pial kha nite na khe mahmah, Doctor Jesu lawngsak in. Tua hileh na lungtang kihong ding a, thuman na tel ding hi. Pulpit zapat mit tawh khelbai beng hong mi, leitung pilna tawh na bawl hang dam ken ciang, Bethsaida tui hong kilawm nawn lo ding a, na natna mun telin Jesu lawngsak in. Pulpit zapat mit tawh khelbai beng hong mi, leitung pilna tawh na bawl hang dam ken ciang, Bethsaida tui hong kilawm nawn lo ding a, na natna mun telin Jesu lawngsak in. Ute naute, i leitung pilna siamnate koih khia phot ding hi hang. Tuni in ah Bethsaida bua a kilawksak pa in ah nitengin kilok loin a kilawh laitaka a kidiahte bekin ah damna ngah hi. Sipainu a dingin ah Jesu zuatna bek hi a, mittawpa a ding Jesu zuatna bek hi a, miphakte a ding zong Jesu zuatna. Pasian Tapa Jesu aw, kote hong hehpih in. Nang kei a dingin ah ka dam nading uh nang bek hi a cite tungah na a sem hi. Tua ahih manin ah i lungsim i nuntakna khempeuh ka masuan ka maban a ding Jesu aw, nang bek mah na hi, ci-in ah nakpi takin thungetna nei ding hi hang a, tua khit ciangin ah ken a hial nang bawl in, tua khit teh chairman thu ap hi. Thungetna nei ni. Halleluiah, a vanglian kong bel kong biak uh Topa Pasian. Nangman nang nang. Halleluiah, Topa, tua mah bangin nangman na mite a ding na hong sem in. Halleluiah. Topa, nangmah bek na hi, na dam nadingin nangmah bek hi. Ka zatui hoih pen Jesu Topa nang hi. Topa, lamdang nang sem in. Topa, nangman nang sem in. Na lamdang na om nak leh mu ding hi teh cih mah bangin, tuni-in na lamdang bawlnate Galilee gun pangah na bawl mah bangin, hih Tulsa biakinn sungah Topa hong bawl. Galilee gun pang sungah na bawl na lamdangte tu dingin ah hih Tulsa pawlpite lakah Topa hong bawl. Tuni-in nangmah kiangah khentatna a nei, a hihnate nusia, nangmah kiangah hihna hong zuante tungah nangman na lamdang hong piangsak ta in. Tuni-in Topa, nangmah thuneihna bek kong muang uh a, Topa, nangmah vangliatna bek ka lung. Tuni-in na upna le Pasian vangliatna na mu ding hi na cih mah bangin, nangmah kong upna kong muanna uh, na vangliatna damlo mite tungah na damsakna hong sak ta in. Masuan maban a hingte tungah masuan maban kihonna tawh nangman na sem ta in. Lametna beite tungah lametna thak hong guan inla, aw, damlote tungah na damsakna khut hong ngan la, a damsa in hih pan hong ciahsak ta in. Tu mahmah in ka dam zo hi a cite tungah hih pa mah in damna hong piaksak inla, damdam in ka dam hi a cite tung zong a kammal bang, ama upna bang tekin nangman Topa nang sem ta in. Halleluiah, peace, amen. Topa, tuni-in ah Topa ka kisapna uh, ka kisap lian pen uh Jesu Topa nangmah na hi. Ka kisapna lian pen uh Jesu Topa nangmah na hi. Tuni-in ka bangkim uh, ka bangkim Jesu aw, tuni-in nang sem ta in. Nang adingin khentatna a nei, damlote adingin ah na damsakna, lungkham mite na nopsakna a lamdangdang a sem ta in. Tuni-in Topa nangmah in ah, aw, khuamial vangliatna tawh hong kipawl, lungkham theihna, sinkham theihna, natna satna le thusia lasem khempeuh, Aw Satan mana khempeuhte, nangman tuate tungah gualzawhna neih nadingin na silapa tungah thawhkik vangliatna nong pia zo hi. Ka neih Jesu min tawh natna satna khempeuh hemkhia in, Jesu min tawh amaute tungah damna om ta hen. Jesu liamma hangin ah damlo khempeuh tu tungah aw damna om henla, Jesu hangin ah masuan a kikhak khempeuh kihong ngiat ta hen. Tua kipatin nuntakna thak tawh nangma kiang zuan a, nangman nuntak tawntungna bek hi lo in ah, aw Pa Pasian, nuntak sau tawh amaute nangman Topa aw hong lungdamsak ta in. Nangman singlamteh tungah na thuakna, aw na thuakna hangin a kilehbulh damlohna hang na liamna hang damna ka ngah uh a, aw na kisatna nopna ka ngah uh a, na zawnna hauhna ka ngah uh a, Pa aw na maizumna hangin maitatna hong pia. Aw nangman bek tham loin inn nei lo, lo nei lo a om na tate in inn le lo ka neih zawh nading nangman inn nei lo, lo neih lohna nangman nong zawhsak. Na zawhsa sungah na ta mimal khat ciat hong gelsak inla, a lamdang nangma hoihna hih panin ah a ngahsa, gualzosa le lungdamsa le a hausa, a hausa in inn lam hong ciahsak ta in. Lungdam ko in Jesu min tawh na khut sungah kong ki-ap uh vanglian Pa Pasian aw. Amen. Amen. Hunte chairman khut ap kik ni. Nakpitak lungdam hang e, siapa tungtawnin ah maw taw i nuntakna, i kalsuanna i zat ding thu manpha tampi tak i zak bek hi lo in ah a zang a nuntakpih thei dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Tu-in ah siapa a tung kah to hen la, la khat sa in maw taw i vekpi in ding to in la sa ni in ah siapa in thupha piakna le nek le dawnna ding tawh tuni i hunte a mansak i ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian thupha hong pia in ah Jesu theitel in. Tua na theitel leh na nuntakna kikhel ding hi. I nuntakna kikhel taktak kei leh theitel nai lo hi kha ding hi a. Tuni-in Pasian kammal i zakna tungtawnin ah Jesu i theitel hiam ci-in ah i kisit ding mah lo khatvei kong pulak pha nuam hi. A hoihna a vang lenna gen zo hi lo. A muanhuai bel Topa. Hunte kikhel in la kisiat a, cingma hun a kikhel ngei kei. Leitung mai ngatin ama thu dawn kei zong hong itna kip lai zen. Nau bangin nong kemna lian lua e. Lungdamin Topa kong phat hi. Na sianlam khut tawh keima nong makaih a, gungal khat ah haksatna kuampi gal khat dong a, na ciang khut in keima lam nong la manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei nong it a, a tul thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na sung ka nuntak a kipan tu ciang dong, aw ciang ko tungah ka lungsim tawngah ka ngaihsut khempeuhte si loin nong pia a, ka mailam ding nong gelsak khempeuh a sia om lo hoihna. Na ziat lam khut tawi pen, na ziat, oh, halleluiah. Keima nong makaih a, gunggal khat a haksatna kuampi gal khat dong a, na ciang khut in kei malam nong la manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei nong it a, a tu thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Na ziat lam khut tawh keima nong makaih a, gunggal khat a haksatna kuampi gal khat dong a, na ciang khut in kei malam nong la manin a bei thei lo. A thakin na tawh kei nong it a, a tu thei lo na hehpihna lian kong phat hi. Halleluiah, Topa lungdam ung. Tunin Topa ka zak uh kammalte kisam na sak bang Topa nong zaksak man na min kong phat uh hi. Pa Pasian, tunin nangmah tawh kimu Jesu khephung a zuan a kikhel lo khat beek om lo hi. Tunin Topa Pasian, nangmah tawh hong kimusak inla, Jesu tawh kimu ngiat in ah kikhelsa in lam ciahsak ta in. Tua in Topa Pasian, kote nuntakna, tapidaw nuntakna kisam penpen a manin Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Halleluiah, Topa lungdam ung. Tunin Topa, nangma hoihna, na vangliatna in Topa Pasian, tam veipi tak kote thupha hong pia khin zo teh. Dawite nangawn in Pasian um in ah, kihta in ah ling uh hi. Ahi zongin kikhel ngei lo uh hi. Tunin na bawlsa na tate, tuni biakinn siangtho hong zuan mi siangtho na tate, nangmah hong upna tawh kikhel theite ka hih manun lungdam na min kong phat uh hi. Amen. Nangmah Kha Siangtho man hong khel ta in. Topa lungdam ung, tuni in ah pawlpi in na tate mah khat le khat kilawmtat nadingin nek le dawn ding vaihawm ung, Topa thupha hong piaksak inla, khat le khat kilawmtat nai takpi in ah ka kimaingamna uh, ka ki-itna uh, nangma sungah nuam ka kisakna uh nek le dawnte hong hisak ta in. Cidam ludamna, mapai deuh pan a gualzawhnate hong hisak lai ta in. Tuni a biakinn siangtho zuan a hong pai mi siangtho note khempeuh tungah i zak kammal om bangin, Paul uhte bangin, nungzuite bangin Jesu tawh kimu a, Jesu kiang panin a kikhel ngiat a, Pasian mizat mi siangthote suahkim nadingin i Pa Pasian hong itna thupha, Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha le Kha Siangtho nasepna, makaihna, cihtheihna, gualzawhna, angvanna in ah tu le tawntung note khempeuh tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Halleluiah.